I'm already on live. What's that? Ah, you bought that one. Yeah. Wow. And it's very heavy. It's heavy. Na car you carry, abi na leg you take go Irodo? Huh? Na car you carry, abi na leg you take go? Ah, the car. This is heavy. 10 kg. It's heavy. How are you guys doing, my darling people? Thank you for joining this video. I just sent out live video. My video say, it say my video went out. Vizo, how come? I'm live again, oh my darling people. Join me in this video. I was on live video before the rude interaction of the video. My darling people, I was on live before the rude interaction of my network. It just went off. I don't know, not the network. He wants to press charges against Kai. My video went out. Are you serious? He's just Please join the live stream again. Sorry, Sophie, but it I'm live again. Surgery. Well, that is completely unfair. Yeah, Yogo. If we don't work in on him, I feel be with him. You can see where Michael gets it from. We are bulala ima wa na. In real life, oh. I can call him. That one la life now. Work. Eva work here, abi okpa. Yeah, bo. Make your palm well. Ona ka Eva no say ona too much gbe. When we do ni kankan. He's not violent. Obi too much gbe ma bi se me. Gabe ye nwa we mu ni no re na. How una dey, my darling people? Good evening, everyone. Denzel. My video just cut just now. I been wan start to dey pray. Why now? You know say Esu no like prayer. Esu no like prayer. In a small place. Anytime wey be say person want to pray, Esu, they don't like it. They are always afraid of prayer. Salo Pamela wo. Say no blame me wo, my darling people. I be not be like that. Say no blame me wo. How are you? Somebody say, Queen Rita. He say, I quarrel with my husband because of you. My husband is now calling me Queen Rita. Hey, yeah. More grace, my darling. Thanks to your husband for me. May God bless your husband for me. He say, you can't quarrel with your husband because of me. Now, no, say, not be every man they like all this live video something. If to say I not be live video presenter, I rather for not green. No. Say I'll just, or maybe now wey be say the way wey be to say the man allow long time. Where everywhere never get as it be. You understand, my darling people? Where everywhere never get as it be. Maybe a gas boss, am I even avunri? Am I a fat boy? Am I see the pants? You get it? Maybe if to say now, my husband for no green. I dey ask sometimes so. I'll say to say now, the way social media be so. Alefia takalata, you for green. You say no. I for not green. May you do am. But maybe it will also be good. You don't know. So now so we be, my darling people. It's like that. That person just now will say, Queen Rita, my husband is not calling me Queen Rita. Really? Because you love Queen Rita too much. That's why your husband is calling you Queen Rita. Because your husband know that Queen Rita is a lovely woman. If to say I don't be lovely woman, your husband no will call you my name. That's the truth of the matter. Your husband will not even want to have anything to do with me. He will say, Queen Rita, yeah, name. I don't want to have anything to do with that name. Please don't mention that name in this house. There are names that your husband don't want to even hear. They don't want you to talk about it. They don't want you to mention it. To them, it's a curse. My name clean. Dirty no dey follow am. Adultery no follow am. Hey! Okoroto, Ritotarians, congratulations to me, oh. Ritotarians, congratulations to me, oh. Omo Fulamu Tikanis. Omo Fulamu, Agapimu, Zoimu, Zoimu, Psihimu. How are you? Na person use Greek take write me for there. Now I say make I hail am with Greek lovely words because I still dey speak small small Greek. And the loved ones wey dey now remember because of my daughter when I dey hear with Greek language. E now hello me, hello me, hello me, hello me. So I no go lie forget all those. Omo Fulamu, Agapimu, Zoimu, Psihimu, Cardiamu, Cardulamu. Na so wey e be. Now. So my darling people, I love you guys, like, really love you guys. Somebody say na my video of yesterday, na him still dey watch. So as you dey watch the video of yesterday, you come hear say Queen Rita dey live. Am I live streaming on my other page or I'm only live streaming here? Na Obo dey talk say you be wan rape am o. You know, that is why you see that person, your husband gree say, "No, no, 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 no. Follow Queen Rita. You know, follow Queen Rita. I can call you Queen Rita name with confidence, no problem." You know why? Because the husband know that I'm a nice person. The husband know say, "Owana gbonhin." The husband know say, "Osalobua bless you." The husband know say adultery no dey my name. If to say adultery dey my name, that is, you know say, if they want talk, adore, my sister dey laugh. If you want say adore, you know, talk and finish, say adore, you roll your tongue. Now that one, I be the rainy style. Please share, like and love the video. The rainy style of saying adore. You no talk and finish, you say adore. You be like say you want adore Jesus first. You understand? You do like say you want adore Jesus wey dey heaven. Then you come throw away your tongue, come down. You come say, you got it? Hello, say hi, somebody. If you want talk adore, instead that you just put your mouth and say adore. You know, sometimes, if to say na social media you want talk am, these days, because of the Facebook rules and regulations, please like and love and share this video for me. Because of the way Facebook rules and regulations dey, not just talk and say adore. You just say adore. God go think say you want adore am. You understand? The Spirit of the Lord will be expecting something wonderful. The Spirit of the Lord will be expecting something good. Yes. And the praises and worship, na person take dey catch Jesus heart. So instead of when you just say adore, you will say adore. You allow the adore to be very long. Then you come throw your tongue, come down and say, you understand, my darling people? This is how to say it on social media to confuse Facebook. You get many ways wey they take dey confuse Facebook these days. You can actually confuse social media. You can actually confuse Facebook. You understand? So in case you want to say some words wey be say person no dey hear for ear, because if your husband dey hear that one for Queen Rita body, e for no gree, you know, make you say, make they call you Queen Rita. You see, now my fans have been called Queen Rita inside their houses. If to say that adore, come follow my name. E for gree make they call a wife Queen Rita. You say, "I wan call my wife Queen Rita." Ah, you no go gree o. Darling Rita, na God go bless una for me. Wey una take buy food for me. Oh, I'm not a re, wa hu egbira wa. Abeg, congratulations to Ritotarians. Wa go make bo wa. Wa bo bo na be mani ene gbe o. Iya hu ame fua o, my darling people. 1M. Me, I just call am 1.1 million 50,000 naira. Na im Ritotarians. Na im dem put for my account since yesterday. Oil canvas or ike, my darling people. Una know say if we change am to euro, ah, yeah, live euro. If you change am to euro, carry am go supermarket. Who power, yeah, my darling people. It matters so what? I no tax una. Why me, me, we get canvas. The account dey the Facebook wey I do yesterday. I will still put am here now before I finish, my darling people. God bless you as you support this hunger wey become so. As you take join me pursue this hunger pass house. And God na go bless you. Then, the next message be say, how do you explain the fact that a person who does not have food is more beautiful than a person who says, "I have food"? Please, can somebody explain it to me? Because I don't know. I think say na food people dey eat to dey fine. So how will you explain? If person wey no get food, e come fine pass Person wey say e get food. That one no be juju. Na juju be that o. E juju ni hin o, e juju ni hin o. Na juju be that o. Na that one dem dey call juju. If person tell you say you no get food, but you fine pass the person. Up to down, you clean pass am. Abeg, na juju be that. That's what they call juju. If you don't know wetin they use juju mean, juju mean say things wey dey strange, something that is funny. You know say if you dey front of juju now, you see am say e dey funny. Na pure juju. Person wey no get food, or let's say person wey no dey chop, e go fine pass who dey chop. Abeg, na juju e be. Abeg, carry your food come give the other person wey no dey chop, make e chop am. Carry your food go give person wey better food, wey food dey work for their body. Don't waste your food. Don't waste your food. Eh? If to say you dey chop and food no dey make you fine, eva enu we ami ere gbime ije me dey pain. That one dey pain well well. How are you, Stephanie? How you doing, darling? You dey chop. Just imagine now, my darling, your enemy is chopping. Your enemy dey eat well well. E dey chop for belle. But all the food wey e dey eat, na you dey use am take dey fine. How will you explain that? That one no be juju. How can your enemy be eating and you go dey use am take dey fine? You go dey use am take dey fresh. Why your enemy go dey liquidate dey go? Juju. Na juju dem dey call that one o. Juju. Na that one dem dey call ebo. Na im dem dey call am. Somebody should help me answer this person. Melvine Chia. Una help me answer am. He's asking a question. Please, darling Ritotarians, help me to answer him o. Somebody just jump into this comment section and he's just asking a very strange question we will never see for this live video for a very long time. Terrible question. Abeg, wagume no ta. Oh, wama no ta, wagume be answer I. Una help me answer am back. Tell am say, oh, God, what kind of question is that? So God will bless you guys for me for the this thing wey una donate for me. I so much appreciate. Oh, you are new here. Thank you. Thanks for joining. Yes. You are new here. You are welcome to my platform. Please subscribe and recommend my page for good. Darling Ritotarians, walaho. Una wey never recommend this page. Wagume yari recommendation igbe oko e. A recommendation on mama arriva ya se vai block e delete one ori e yo. A recommendation igbe oko e zeven waya ri follow me. Zeven waya we me. Zeven waya stand by me. Help me to put the recommendation. Yeah? Help me to put the recommendation on my page. And I saw that some of you have recommended. It's like say, Chelsea Mohammed, you recommend. Hey, thank you, Sazes Zuma Iyamu. Thanks for answering that person. God bless you. I'm very, very, very married. Yes, they ask you. I don't know say men still dey hustle women online these days. So I thought those things ended long time. Women go still dey enter online to say, "Are you married? Are you married?" You know, most of the men who normally ask online to say, "Are you married?" Most of them have wives. So some of them use fake accounts. They will just put another person picture, or they will put another person profile. They will dey waka online. Boss, be careful of online husbands, my darling people. If you know say you never married, be careful of online husband. Because some people will come and ask you, "Are you married?" You say, "Hey," and maybe na person wey really dey find one husband na you be. You say, "I'm married." Or you say, "I'm not married." Sorry. Say, "You are not married." "Oh, I think I would like to have to do something with you. I would like to marry you." This time they can promise marriage very fast. A lot of men know how to promise marriage very fast. Be careful of fast marriage givers, oh, please. For Facebook, they are rampant, very many. Be careful of people who marry very fast too. People wey be say you never even do relationship. Like that one wey be say the dry boy wey dey Germany here now, this, what do they call am? That one. When you never do relationship, so you see yourself in the middle of marriage. It's good make person do relationship to know. You don't know whether na spirit, you don't know whether na person wey you don't understand. You don't know whether na person wey no go fit carry you waka for life. Come go marry one kind of mokpo man wey be say you come turn your life around to wetin you don't know. Sisterhood, they are angry. They only want men who can take care of women. Sisterhood, that is what we want in our club. We don't want men wey go come turn women to Jackie. Wey go come turn women to Jackie, then you go dey inside house dey smoke igbo. You go dey inside house, dey smoke igbo, dey wrap igbo 10 times. Why your wife go dey suffer, dey go after you don turn am to man, you go go dey use plastic rubber take dey do yourself. Please o. Pretty so beauty, you will not blame the guy. Abi? You go dey use plastic ekia take dey, your wife go dey use plastic ekwe take dey support herself. Not do like that too. Yes, so after you don use nicotine and gbola take and nicotine take finish your gbola, e no dey work again. Wawere, I dey comment as. Wawere. My sister no gree me I come live video since now. That one just be the truth. Since we take come, ya wa mu phone, ya mu live video, wa mi, wa mu fioto. I say, why now? Go me la o. He go say, me and you never talk finish. E don tey when I see you. Make we gist. I say, tell me, my we babe go gist. Say, we my we sister. Walk by ya go gist. But before you go follow them gist, wait, nika enjoy, we enjoy, we enjoy, we maka ni na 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 na. Nwi ma dry, nigga sing it. You carry your mat, go meet your fans so that no, ni ya poor send your udo. Me I send it. Help me to like and love and share this video. Pretty, we swear you have started again. No, you don start. Una see the way my sister do me. I share the video outside. It's very beautiful, my darling people. How did you see that hair? The hair my sister did for me. I think it's beautiful. It's beautiful. Let me show you guys. For those of you who have not seen it, I don't know why a lot of you have not seen it. The video get restriction. Restriction enter. There is nothing wrong to fall for a beautiful lady. Yeah, you can fall for beautiful ladies. When they are still available, there is nothing wrong. Don't go and fall for somebody's wife. Come, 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 my brother. There is nothing I want to tell you. Come. Now I'm going to you like you. In short, you just reminded me something very important right now. Enjoyment, but don't make me forget this morning, because you know, say when somebody enjoy, when you are enjoying too much the peace of your house, you don't get time to put with me. And that kind of person now you. That's the truth. Come, Mr. Melvin, I want to tell you something. You say there's nothing wrong for a man to ask a beautiful lady out. Don't go and ask somebody's wife out. The case I've been dealing with on this live video for the past how many days, I know you are new. A lady on this live video committed a very big sacrilege inside her, you know, though the man haven't paid bride price. But she committed sacrilege. Another man was touching her inside her husband's house. She was removing her clothes, nakeding herself, you know, because she was falling for a younger guy. She was falling for a man, you know, who was, according to the story, the man is like what she wants, what she would have want for herself. That's what the man is. You understand? So she, although the man was not having eyes for her, the man was not having eyes for her. The man was a friend to the husband. But she, the lady, was having eyes for this man. Whether he's a man or a woman, now he commit adultery. The truth of the matter is that whoever bring the intention or whoever brought the intention, the intention is wrong right from day one. The intention is wrong. The body of a married woman, is it not for one man? Mr. Melvin, talk true. I just want you to be sincere with yourself and God. The body of a married woman, is it not supposed to be for one man? Since you are joining this live stream, answer yourself. Maybe you are the only man here. Is the body of a married woman not supposed to be for one man? Not be only one man supposed to dey chop married woman. Yes, that's true, abi. So why will another person be joining a married woman? Joining another man to chop a married woman? Do you stand for that as something good? That has been something that has been on my table for the past days now. That's what I've been dealing with. Adulterous case. You know, I am saying it like this because of Facebook rules and regulations, my darling people. All this Facebook, the way they behave, I don't understand. Sometimes you just say a word, but I blame the woman who can't resist the temptation. You see, you don't even know the story. You are blaming the woman already. This is how everybody saw it. Is a married woman not supposed to resist the temptation of a man? When you know that you are married, you really love your husband, your husband meant to you something, your husband means something to you. Everybody blame the woman. Me, I blame the woman. The whole world blame the woman because it's wrong. Did you know what the man said? The guy who wanted to, please share, like, and love this video, my darling people. The guy who wanted to sleep with this woman, what he said. Thank you so much, my darling people. Like and love and help me to share this video. I can't imagine myself for another man to lay on my chest. God forbid. God forbid. I reject it in Jesus' name. God forbid bad thing. Even to look you with bad thing, with bad eye, that kind of a thought in his mind, you cast and bound it in the name of Jesus. Maybe where are you from? My husband is a Zimbabwean. He's from the southern part of Africa, you know. But my husband is an Adventist and also a very, very, very deep-rooted African man that know how to manage African culture. Oh, you are from Cameroon. Ah, you're a Cameroonian. Oh, very, Cameroonian people are very intelligent. I have a Cameroon guy in my school. He's a young boy. He just came here to study. I thought the father brought him from Cameroon to come and study. They are very intelligent people. When it comes to education, Cameroon people, they don't play. I like the way you are standing on this matter. God bless you, my darling people. That's the way it be. So, Melvin, you know, a man can be a Christian, be worshiping God, but they don't forget their tradition. My husband, as an African man, does not play with African tradition. Never. He doesn't play. That is one part of Herod that people don't know. The day he go tell una that part, una go know say this man, he no dey use African tradition to dey play. That is why you see somebody like me, whether by joke or no joke, I don't even try it to half naked my body. It does not accept it. It's unacceptable. My husband believed that the body of a woman is for the man alone. The body of a woman is for the husband. There is no two ways about it. They don't discuss it. If to say, I no dey use that body to dey play. If to say, I no dey give the right attention to that body, and you wan go give am to somebody else, I go dey understand. No be body wey me no take dey play with person. African men, they don't play with their tradition. No matter how they go to school. No matter whether e be say the man is a Nigerian or he's not a Nigerian. A lot of people think say when man no be Nigerian, na so e just be. Na lie. Some people who are not Nigerians, they follow culture past Nigerian men. They don't play with culture and tradition. They don't play with it. That's the kind of person my husband is. You know, they use tradition, culture, they dey play with person. It's very, very deep-rooted inside culture and tradition. He respects his African tradition and culture very well. Please like and love and share this video, my darling people. My video is being seized. I don't know why. Like and love and share. And the way you handle this day, I will follow you now, every day now. You didn't come with insult. I appreciate that way. I respect you for being a wife already. Thank you so much, my darling. So that is it. God bless you. So that is how it is, my darling people. As a married woman, as a married woman, to even stand, to come sit down 100% in the middle of where your husband and his friends dey do entertainment, African culture even forbid itself. You people can talk, you can do entertainment, but you get the kind, just after you don greet, the person no be your own person like that. No be say he carry his wife follow body. No be say woman follow the man come visit. For example, na only the man come visit your husband. After you don greet, the way wey dem take dey greet, please share this video, like and love and help me share this video. After you must have greeted your husband friend, the right way to greet, the right way to entertain your husband visitor. You give them drink, you give them water, you give them everything to take carry themselves. You give them snacks to be snacking as they are gisting over there. What are you supposed to do? Are you supposed to just sit down and be looking at their mouth like this? No. Unless your husband say, "No, sit down with me, my wife." You understand? There are some men who will say, "Sit down with me, my wife. Let's discuss together. Maybe we enjoy together." But if you come sit down, you come be say that matter, na you come table am, na you come be the Baba Egbe and the Ija Egbe of the matter. That one na over sabi wife na him be. Because you are not allowing them to come down as man to talk. Sometimes your husband will feel uncomfortable because this person is a man. And you are a woman, you no come with woman wey be say all of una go gather the rapport. I don't know whether you understand. You no come with woman wey be say all of una go gather rapport. So the best thing that person is supposed to do, you are just supposed to carry your bag and you go. You go and be doing your things, even if it's in the kitchen, or you are doing your things with the children, or you are entertaining yourself elsewhere with something else inside the house. But to come carry chair, carry agbada, and you will come carry the ogete of entertainment for inside your husband. We don't do it. Nigerians sef, they don't entertain it. Those things my mother used to do is those things. My papa go full for all those men. I know trailer drivers now. Some of them want to enjoy themselves. Some of them go even carry girlfriend come. Some of them want to drink beer. They go dey gist their gist. Eh? The wife go just come sit down in the middle. It doesn't call for in our African tradition. E go dey inside house, dey do e things dey go. Na so maybe after I don cook for my husband friends, I don go my room be that. Na so wey e be. That's the real African tradition and the way Africa is supposed to be. A woman is supposed to be running the house. Wey know wetin dey happen. No be say na woman go come dey give order before you know wetin dey happen. Your husband friend go begin dey rub your back with a rub. Your husband friend go come begin dey dishabille you. Your husband friend go come begin dey help you comb hair. Eh? Even though say he rent your house as a tenant. Tenant and landlady wey be say husband dey house, they don't have any rapport together. Even though say something dey happen for the house, na the man dey do am. Na woman wey toto dey take, e toto dey say, "Kprokoto, kprokoto, bring it, bring it, bring it." Na him dey do over sabi for front of another man. Na him dey do over sabi for front of another man. To even start with, if you are not, especially in countries that is not Italy, if the country is not Italy, it's not a country like all those Nigeria and all those things. You understand? I know say many people do am for abroad these days, but Germany, right from day one, that is one thing I like about Germany. That one wey be say you dey house, you come carry am one room, come give tenant. Tenant go come dey use one room for you. I no dey this country right from time. I don't know about other country. I heard that they do it in the UK. It's not a problem. Isn't good to be friendly with your husband. Too much of everything is bad. Yes. You understand? I don't understand that kind of thing. You come be, imagine, married man with wife, you go carry room, give single boy. The way men jealous reach, they dey quick do that kind of thing. Men wey una know. If it's not the idea of the woman, do men do those things? Men, a man, the way this our house big reach, I live in a 107 big quadrimeter house. This house wey you dey see so, it's 107 quadrimeter big. That is how big it is. Now, not see my passage, my floor. E big. My floor be like two rooms. I won't say because I have space in my house, because my house is very big, or my husband will say, because men too dey jealous. As a matter of fact, men don't want to people around their wives. My husband, a brother that I know, will never allow such a thing. Another man go come dey, you come say na so we give am one room for our house. When you know say him dey go work. When you know say, what if na my husband brother? That one dey different. Even your husband brother to come stay with you inside your marriage, e no good. It's the truth of the matter, my darling people. How can your husband brother will come and stay with you inside your marriage? If to say he's on a journey, transit, people, you know, a person can understand. Because na transit today. Please like and love and share this video, my darling people. Help me like, help me love, and help me share. You know, if to say na transit today, maybe get where you dey go or make e no dey. You understand? There are times wey be say people go dey on a journey. They get where they dey go. Maybe you want to go to a place like this, or maybe you enter Italy, you want go Germany, you want go France. A transit or J, or maybe you just come for visit. Maybe you just come for visit. That one is different. You want to receive a message. Oh, I'm happy. I don't know whether you dey here. Your message just jump enter. But I did live video. You understand? Hey, no be small o. Thing they send for me so now, gbegbe. Was ist das wieder? Just imagine. You see, this is what life is. I like the way people go and look for evidence and they will come and showcase it online. Eh? It's so terrible. Has he figured out who's responsible for this? Ah! They just sent me a picture where a person wey dey talk for social media say, "I see the boy like my house boy. I just see him like my house boy." Where he use hand take hold am for waist. He say, "I see him like my house boy." Wato. Una can talk lie. Say live video, do live video. Aye. Wato gbe live video presenter. Some of them here, they think say we no know wetin we dey do. Just imagine, oh, I see this person like my house boy. At the end of the day, picture come out wey be say, "Your boy Akin come." I beg him when I dey go. See a woni jeje. That's what they call see a woni yeye. I see a wo. I see a woni yeye. Woo! Just tell us, say that time. Maybe, you know, say some women, when they new leave ashewo, we walk in wey be say they take carry all those different kind of afioko kind of men. You go see they do them even inside marriage. They will still dey some kind short-term break. Na e cause all this one. Na all this one take happen. All those short-term break that they went to. Na all this one wey una see so na e take happen. Just imagine a person wey dey say, you see, na one blogger dey forward down for me, oh, wey dey deny say, "I see him like my house boy." A person that I cannot even go close to, wey be say, I was say, "Madam." What madam were you there? You was not even clean. You look so dull, like a house girl also. Husband brother is not even guarantee. You can overcome the temptation as a woman if you know your worth. It's not guarantee, but you can overcome the temptation if you know your worth. So it's not good wey be say you just go carry. But this one no be temptation now. This one be say na the woman dey pursue the prick o. I look at the gbero. When prick dey pursue you versus when you dey pursue prick. Difference dey, my darling people. So you can't tell me that you wey prick dey pursue versus person wey dey pursue prick na the same thing. Person wey prick dey pursue, you no fit carry plastic prick come live video. Na scarcity of prick na im dey make people dey hold plastic prick come take dey fool themselves for outside. It's scarcity, because when prick no scarce, na you go dey select. Abi ko ni wa gba ititi Ring Road. So come no wa. Na you go dey select, not to talk of say na you wan come talk say whatever, whatever. Na go go na da da da. Ta ta. So my darling people, that is how it is. It's not even guarantee your husband brother. He go come your house. Ama where another man go for another man. Oh, he slim the way your husband slim, or he set, he get muscle, he get chest the way your husband take get am. Or zele to kwa the wet ata. Nah, are you people hearing what I mean, my darling people? Then e dey waka inside house. I no understand. Your husband no go go work. Then go come remain two of una. Anything wey that man talk for your body, ariave no. Elaye, apapamu na him be. Apapamu, he go gum you. When you come back again for next life, he go even follow you come. If you are not careful, he go follow you come. If he talk say he deep am for your boroko, he deep am. If he talk say he hold your clitoris, he hold the hair wey dey your clitoris, he come dey use hand, one thing, hand take dey remove the hair wey dey your oto oto, one after the other. Na so wey be, darling. There's nothing you can change. Devil beans dey tolo well well for tutu. Mama Brown. Well, well. A devil. Otolo bata tu e. Aya, well, no be small thing. So that is it. You cannot even say you want go carry person wey be say you know by yourself to say this one is an open. Okay, you wey be woman, let's think. If that person, if the woman does not really have an evil intention, if that man was a woman, he for give am one room for the house. Mona think, Mona think no say na the woman dey rule the house. Just use this thing to think about it. He say, "Husband brother in my house for weeks now. Is that okay?" If you know yourself, it's your husband brother. You people, you are just like family. It's even, that one is even better because African people, we dey respect tradition and culture. Our husband brother, most of them, they no dey fit look your face. They can't even look at you. Na ama where they want follow you do yeah, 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 kind of a whatever. You only just cook for them, they eat, they live in your house. Although me, I don't see it like that. Like, you know, if my husband's sister stay with me, I like her. If my husband's sister stay with me, I like her. Then husband brother will come follow you stay. Not because you don't trust yourself. See story wey touch the heart now. Look at now. What are you going to encourage a person? That is good. And I trust yourself. Well, except you now you really are the right way. No. So that is it, my darling people. You understand? My husband no go like gree. May be say this house where I dey so, na so one tenant or one whatever go come dey inside my house, or one aduru boy. No be say the person no dey parent, dey parent, or maybe no dey parent, dey stay with una. I don't understand what will make a person to stay with you inside your husband house. Netherlands those days, is government not paying child support? Are they not paying for women who give birth? Baby money, all those things they were paying, were they not paying all of them? They were paying all of them. So what kind of hunger? Are you going to tell me that I did good for the person? He was not paying house rent. I just put him in one room. Any house where you enter, you will come see juju for front of the parlor. Just know say na woman dey talk wetin the truth. Na woman dey control that house. Na woman dey gear the house. Na him get the gearbox. You understand? People are too dangerous these days. So I can't stay with my husband brothers for too long. I need my privacy. Simple. I need my privacy. Do you know that there are many places where me and my husband don visit? Me and my husband, if I say me we go inside person house, me we go stay. I will call you. I will give, my number is on Facebook. Where you Chelsea, my darling. Anybody here that will help me to type my number, me I no disturb. Me I continue saying wetin I dey talk so that I go pin am. Make this person take call me if you want to call me now that I'm home on holidays. You know, Queen Rita, for me, I no go fit because I no go feel for my own house. I go rent house for am. Now we dey talk so. It's so simple. Somebody like me, I need my privacy. I no fit follow person dey house wey be say I wan enter toilet, name for water. You won't come home, you might understand, what is that? E get the time wey be say as a woman, sometimes wa say wet me I use Benin talk this one. Oko? Tenant wey you come sleep for house go know when you dey bomb. You go know when you no dey bomb. I'll come up for a toilet now now. A toilet me wey don je ya ye mu ye perfume jojo amani. Everything dey inside. Na my tenant, when me ojo come out, he go say make he enter. If he enter, ya mu ye jojo amani when you wait. Una see wetin I dey talk so. Woman dey sometimes wash their pants, their private, their pants. They will wash am. If you wash am, you put am for bathroom. Sometimes, or you just leave am there where veshe, where clothes dey, where they put clothes. You understand what I mean? You know, all those things, when you do it, or even if you don't, or when you sun your clothes, another man come enter bedroom. You come and be seeing the setup of your pants. Privacy to the core. Where another person not supposed to see. Only your husband na supposed to dey see am. Na only your husband na supposed to dey. Your husband will now be extra careful. If person wan even come visit me for house, other female lo one for. If person visit or wan enter this house, and me be I no do visit. Just so what do to no pa. Because he know say he go go that toilet go piss. He go all lele ya fo. He go all dole ya ji fo. He go tidy, you know, tidying up everywhere. Tidying up everywhere to make sure that no stranger touch. It's very important not to even talk, say I be public figure that dey online. I go allow husband sister than his brother. I no fit for Ugiasin, Ugiasin, Ugiasin. Exactly, Ugiasin. Hear me go allow husband sister, no be husband brother. No be husband brother, not even to talk of say person wey you no even know. You no know the person, the person no know you. The person dey come from camp, carry one Rastafarian for it, come sit down with you for his house. And at the end of the day, you get friends dey come also. Thank you so much, Chelsea, my love. Let me block, let me pin it, not be block. You see? How una come take dey waka? How una take dey piss? How una take dey mess? How una take dey baff? How una take dey do una things? How una take dey talk privacy? Not to talk of person wey dey hear the language wey I dey speak. Are you getting? Person wey dey hear the language wey I dey speak, if I dey talk, anything wey I dey talk, e dey hear. Meaning, if me and my husband come dey communicate, the person will be listening and hearing us. Is that not so? Is that not so? Meaning, when me and my husband are communicating and discussing, the person will be hearing. Then, if you want discuss and communicate, we don't need to go inside the house. That is why this man was able to tell us how they take dey use cutlass and bottle take dey fight. Did he say it? He said two of the year more going is. Did you people hear it? Why? Because he rich am. Because I always saw it. That is why marriage wey love real dey. Unless say love no dey, the man just say, "I want just use it." You don't know say they go take. I want you use am play for some time out through here. I don't care whether e born for me, not born for me. I'm not interested in such a person. You understand? I dey walk around the house with shorts without bra. Thank you, even me. Especially if you have any. But so, some kind wrapper dey or some kind agbada dey wey you just carry throway for body like that. But so we pants. Why are you wearing wool? It's your house, your privacy. Tenants go come dey wey be say go see everything. Una no hear that day when they say Sharon Ukpame, when Sharon Ukpame, late Sharon Ukpame, die. They come dey talk say na him tenant wey dey here. Say gbe gbe wey e take be woman. Or you hear iko. Izzy Omoruyi said it on a live video. Did you people hear it? I heard it. We wey dey mess anyhow for us. Just imagine, maybe I chop beans. I over chop am that day na for gassing. To dey release all the gas wey dey your body. Then what? You and tenants go come gather dey share am. So all of them were now becoming like friends. So this person practically lied to say, you see, he practically lied to say, person wey me dey look like a house boy, person na lie. Go see am now, one blogger just share video or he just share picture wey two of them for. Wait, na he even hold the boy, the boy no hold am. He open the boy ji bekun. Oni man din yin ji. Wa to we. Una go think say people wey dey listen to una na fool na dem be. Yeah? Una go think say people wey dey listen to una na fool dem be. Na he even hold the boy, the boy no hold am. She's the one that even held the boy like this. Let me show you guys the video. The girl or the picture. Hello. AJ. Oko wey house boy hin ga no. Can you imagine? And the picture we was send the rain and wage. Your boy like. A relationship in tight then kina ina do ari egbele bokun, ri ebole gbekun. Ave via picture ni la, who brought all those pictures out? Na wow. Owe gbinya boy man de kan gbede ri o te time. Oga akpokpa ni oga yo ibu, oga awo no oga awe no pa oga akpolo wo. At the end of the day, you equally die kunji. Wa mami agbon, my darling people. I no see. Who bring all those pictures, mama? Abo saloba bio eladia. Otuege. Oruo. We ye na to he. E house boy ne ga no ga akpokpa me ya ya u. Wetin I wan use am take do? Person wey dey sweep for me. I mean, na the man dey talk true. Ẹ má ta wá ta lọ. Ọ sí àná má lẹ́hìn. Oh, ẹ má, my darling people. Man is 20. Also, tell me lesbian again. Le lesbian man do ladian. Salo bwa me la o. No wonder. Just imagine. This is terribly terrible. Look at this one now. He dey with his husband, he dey with his wife. This man is with the family. Now the same gathering, all of them dey. All of them are in the same gathering. This one is with the family. See, the wife, the children. Why this one? With the children, dey with obo. Now the obo even shift like this. Now the obo give am space. See am. Look at them together. Look at how handsome obo was. He was my house boy. He was washing plate for me. He was washing the floor. He was doing this. He was doing that. That is why I dey tell some of una. Make una no dey mind them for lie lie. That girl, she's practically a born liar. If you look at this guy, you will see that the guy even do like this. He shift for am like that. Meaning he's saying the truth. Say, na me no wan do, I for dey zanzan am. But na person wife wey near me. Look at the hand of the obo dey ground. Una look, wagemi. Obo boroto. Obo no touch am for this video. Picture speak a lot. Na she hold the guy nyash. Ibi agbon ni ri uwe. Eri ami mi agbon na. Oh, see, I don't want to find. I said to gbere ni live video. Because he got a matter me lele gbere. Oh, God, Lord, okay, set to gbere, my darling. The way wey I take see matter, you go hard o. You go only fool yourself. Dey fight yeye fight wey no me. Yeye fight, shame. If shame was a person, look at who is holding who. I never touch am one day. It's my house boy. Eh? The boy respected the father. He's a married woman or a person who have a husband don't want to touch. See, wageo. See am. So where is the lie of obo? Who bring this video come out? Who brought out this picture? I wanted to dash you money. Hey. TK, bring a glass of water for me. Without water, I have water here. Eh? Can you imagine? Where is the husband? Eh? Maybe na weekend o, I don't know what they did, even if it's party, children are celebrating. Where is the man? See am. Obo was saying the truth that he was avoiding. See, if you see on the shift, he do come this side like this. He shifted. You will see the way he even take hold am. She was having muscle in the hand those days. Muscle. Women with muscle. If hear you, I want a glass of water, my sweetheart. Women with muscle, they think that muscle is what they use to do everything. They always want to fight because they have muscle. What is muscle? It's muscle here. You have muscle, you don't have here. She was feeling Obo. That's her toto come dey raise. Obo was very handsome. Truth be said, look at cameraman. I go set you down, I go take you picture. He was wearing suit. He was having his eyeglasses, you know, all those eyeglasses with those guys. What is muscle? Muscles. Muscle, my darling. I was just joking. Dankeschön. Muscle now. See am, una see am. The woman was having muscle. You get muscle those days. Okay. The hand wey take hold Obo, no be muscle be that wey swell up so. No wonder when dem dey fight, dey break bottle according to Obo. No wonder when and Obo dey fight, dey break bottle, dey pursue each other. When the meje na give muscle. Ime gbori yon very amatre ni me bo gbe stadium ke adre we bo. Ya hina mi muscle ya agbe logo with odo. Where I wan come see that power? Right from time, no? I'd never engage myself in physical fight one day. Omo ahanto imele atun bomu yo bokan me cause wo eni bokun hin. They no dey touch me. Can you imagine, my darling people? Onye bu egbe ini. All the lies you people heard from everywhere. All those big, big lies. Like and love and help me share this video, my darling people. All those big, big lies you people were hearing. House boy, dey clean my house. You dey clean my house. Me go even near. Hey. Now, wow. Now, wow. The belle started big. E no start to dey big today. Don tey wey the belle dey swell. Just imagine, my darling people. Look at. How market? Person me go touch. I never touch am. One day go and look the video. One of you should look for it and cut it for me. Some days ago, na him do am. Come touch am. My house boy. Person wey dey wash plate for me. Person wey no dey look my face. Na him even raise face. You no even raise face. You even raise face. Na even you dey smile. You are happy. And he didn't touch. Just everything that Obo said, I believe all of them. He's not touching. They were really having story. They had story, my darling people. They had story. That's the truth of the matter. No wonder she's hot. If the guy come out, you come dey fight yeye fight. How many of una dey fight yeye fight, man? Agbera, agbera, my darling. You see, we are still talking the Obo matter. Me and you dey fight yeye fight. This is your story. Go and deal with it. Good evening. How are you, Bella Good? She even swore she never touched him. Na so he swear. And I dey make dem go bring this one so. He swore say he never touch am. For you to touch a person when you people are taking picture, you hug am, you go carry hug the person, the person no go hug you. You forget say na woman, na husband house na you dey. Na you dey do the hugging. I believe these are the people, her friends, some of her friends, they are mentioning their name. Like that Joe Gidigba and the one person like that in Belgium. One Joy something, all those. Because this one wey stand here, and I don't know where he dey for this abroad. Who even know whether na this one release the picture now? To say, man, I no mind now. Everything wey they talk online na lie lie o. They said the particular presenter is talking about what happened in Denver and whatever thing. I don't want to go there and listen to that one. Don't have time for all those people. Justice for Obo. You see? Obo was saying the truth. Obo was very genuine. Obo never lied. Pictures of plenty years ago is there now to say he was saying the truth. Just imagine. Just imagine. Mr. Goodluck, may God bless you, my brother, for knowing how to respect boundaries. This picture, when I see now, I know that you are a person who know how to respect boundary life from time. It's showing in the picture, even after many years. E dey show for inside this picture, say na person wey know how to respect people property, na you be. E dey show say na person wey know omono funku. If to say na omono funku wey na you be some men, the way wey other men be for this abroad. This one, hey, na two of the, you no go even shame come talk and come out because you know say you do, the whole world will judge you. Imagine how many men who did this one now that they don't want to say it out because they know that they were really guilty of it and they don't want the world to judge them. You was able to say it out because you know that no, the world will judge me. And you get girlfriend that time. You was having your own girlfriends wey you dey carry, dey waka. See now, Obo can never touch me. He was my house boy. He was my house boy. Let's see where be say I don't get wetin I want do it. So see, see, see. See evidence outside. Obo is not even really touching you. You are the one touching him. And you dey touch him nyash for there. See. Oh yeah, me una come see debunk this one with debunker. Mr. Gidigba is coming out soon, abi? Obo mention him name, he even mention one Joy like that. He say if not because he no wan rub something. He no wan rub blessing. He just say if not because he no wan rub somebody like that. Say there are people he would have go and carry to come and say some kind thing online, but they will not want to rub themselves because yeah, they do with the saga. Emata. I will bury Emata. Where will you bury it? Bury it anywhere. He will come out and be looking at you in the face like this. Have you forgotten? Some days ago, you say me touch that kind person. Aduro boy wey dey smell. Aduro boy even dress pass you for here. Aduro boy dress pass you. Aduro boy is cleaner than you here. Aduro boy even carry eyeglass. He was looking. Ooh. You can see the reason why auntie wanted to shop well well. Any house wey dem for dey smoke igbo, run away. If man dey smoke igbo, wife join am smoke. If you dey smoke igbo, my brother, you dey give igbo to your wife, make dey follow you dey smoke. Another man for wey dey around you go do am for your eye. Go change the whole narrative for your hand. Yes, of course. Go and read about how igbo take dey operate for people body. They don drink, smoke and finish. E go make your toto dey do like this. Toriro, bringiya, tokororo, tira, tororo. E just like women wey dey drink. It will high you, but igbo on its own is more stronger because it will send sensitivity all over your body. E go high you for every part of your body. Your toto go high, your brain go high, your eye go high, your leg go high. If you dey waka, e go be like say you dey put leg for who. That's why you see some men, they want to sleep with them. If they want to sleep with some women, they will make sure say they give them some kind, all these narratives, the one we are talking about now. All this igbo, all this whatever and whatever, all this alcohol. All we no count money. Any house wey dem for dey use igbo and alcohol fuck, there is no love there. A love hero one. I will say I dey queen be. You want to drink first before you come where I dey. Really? What's that? There's something that you are saying. He's saying that you cannot even face me without drink. Good evening. How are you, my darling? Please like and love and share this video as you are coming in. Help me to be liking and loving. Yeah, that's the truth of the matter. Any house wey be say dem dey smoke igbo for inside that house. I'm not talking about cigarettes, igbo, all those things that is having the ability. They call them narcotics. Any house where narcotics don dey inside, alcohol don dey inside, my darling. Alcohol wey dem dey talk so, I'm talking about regular drunkards. Person wey dey drink, you go come high. Without drinking, no fit sleep with you as a woman. If your husband never drink, he no fit nyash you, my darling. Think about it. There's something that is passing through his head, either about himself or about you. Either he doesn't love you enough. That's the truth of the matter. A lot of people don't know, but this is it. He doesn't love you enough. Na im make am wey be say if he no dey, he no fit dey near you personally, make he prick grace. I'm talking to adults, not children. Don't allow your children to watch my video. People will go school tomorrow. It's already 8 o'clock. Make children go bed. You see, if you no smoke igbo or you no do one or two things, you no go come fit hold you, no fit touch you. You and him go dey house since morning, never do your nyash like this. You never touch your hip like this. You never draw you near body, make he kiss you, even by mistake or whatever. Go just dey look you a whole day. Woman follow am dey inside house. Never rub you, never massage you, nothing, nothing. Am I sick? Am I about to talk one face to face? Auntie, you are sitting on a long thing. Wahala dey. Sometimes people fit don stay together, they fit don dey long, they will come be brothers and sisters. But communication wey go dey flow, na you go still know say a brothers and sisters in your Ghana. Flow of communication. That flow of communication, na im dey cause am wey people dey be say originally, im dey kun gbe without alcohol. Because flow of communication, communication open door for everything. Communication will open the door for everything to happen. Most men that have had intercourse with her are only doing once and then they run. Exactly. And that one na be the truth of the matter, my darling. But matter man when I think, that's it. Igbo, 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 Igbo. No go there o. Igbo people dem dey shit well well. Yan wa lo ye ki ku hu. Yan re. E bia ni si gba ni yan ti wo pa never. They can never, one woman no fit satisfy them. They dey sleep with different women. They dey sleep with different women. Yeah. Because wetin dey work them for brain na narcotics, no be them themselves. That is why their wives can never be a woman that is relaxed. Their wife is always anyhow kind of woman. Yes. Because the behavior sometimes, if they come from the reaction, the reaction of that woman or the behavior of that woman will be coming from whatever he's getting from the man. Or see any not type, but not me so woman, but one and a half year way. Yes. See, any house wey people dey smoke igbo. You see now, according to that guy, he say he entered that house, he started to join the smoke igbo. Just imagine. I pray for the children who grow up from there. He say he come out, he enter there, they come dey give igbo. Say when he give am igbo, he smoke igbo, smoke igbo, smoke igbo. And this man don dey smoke igbo, your wife dey there. Maybe your wife dey smoke also, and your wife dey dey internet, dey watch all those porn on the go. Dey watch all those porn dey go. What do you expect? Obo was a really Ewohimi man. Ewohimi people, yeah. You people really have tradition. This Obo own increase the respect I have for Ewohimi people. Yeah. This Obo situation, e increase the love, the respect. I'm sure, let me not say love, the respect I have for Ewohimi people. Somebody say me dey smoke well and no yeye. In fact, I reason well when dey high. I reason well when I dey high. Okay, when you dey high, you reason well. Ah. You no know say that thing can also talk through. If you want woman, you be, I don't know whether na woman you be. You know they make your toto, they make ta na na na. I don't know whether Akpaika na Ewohimi person. I don't know whether she's from Ewohimi or from another place. I just thought say the truth of the matter is that this one make me respect Ewohimi people because e be like say they get tradition, especially the men. Yangele ye tradition Miami because they take man now who no bulala we ni. Be la dan we la because how about we ne no make it not do time again, I say. But he no deny o. He say na only leg he put. He put leg, but he no do. Because he ain't get him wa he live. He know say him on femu him no go follow there come. If he put only leg, na him decide say he are you well. Somebody say yes, the tradition is strong with them, abi? Very strong. I cause am wey fear no let the man do. Because even as Obo dey talk am, he was not pitying for himself or the woman or the man. He was pitying for Ewohimi tradition. If you listen to his video, na Ewohimi tradition, na he get pitiful. He was feeling for Ewohimi tradition. He was not feeling for the woman. He was not feeling for the man. Somebody say, I will sure say he really no do. I no go let person talk. But the truth of the matter is that if he do, if he do, if for I don't believe say he go come out, please help me to share, my darling people. You people are not sharing the video. No one is sharing, no one is liking. Please help me to share and love and like. Yeah? Help me to share, like and love. Yeah? If you don't feel like, because if they happen say you don't feel like because of report and block, go out and come in again. Go out and come in again. Na so wey e be, my darling people. Only why matter no raw. Matter ma when I think. Some people wey dey fight adulterous, they see adulterous with evidence. Now them quiet. People are dangerous. I'm telling you. I'm telling you. Because if you not, if you wama no see, no na me, na me adulterous, na woman. You know why? Because they don't use light they fight people, and they need deal with and they with a bow or different kind of things. Say na lawa. Or when you who can with me. If you not wake be that yani. If you not wake be, if you not strong, they don't do them. I made the entire house. I cause am. Or the frustration was high that time because documents no dey, or maybe work no dey. You understand? Obo ancestors was guiding him because of his calling as a native doctor. I for tell you, but many native doctor dem dey do people wife. Many native doctor dey do people wife and compromise whatever they are serving. Dem dey do people wife, dem go compromise wetin dem dey serve. But this one say, I will not compromise my ancestors. I will not compromise the people of Elohim. I will not compromise where I'm coming from. I will not compromise my father's land. I won't compromise my conscience. Edede na which go don dey go do underground work since yesterday. I'm telling you, everything wey I send, I see am say dem wash am. Brothers-in-law. Una no hear wetin she talk? He say no be brother-in-law dey feed am. She don't have respect for that brother-in-law. He say no be dem dey feed am. He say dem no get help. He say dem go come comot for house. Dem go come say make dem comot for house now. Dem go come say make dem no do this one again. Dem go come say make dem no do that one again. But this is a person who was lying. Say, "Have you tafi?" He and love him. The boy said, "We don't care about what they do online. We don't have their time." Dirtiness. No be today dem see all those things. No dignity. Sabala awo wegi wari ohu. Ohu no ye family ya legbera wa no. Go marry woman wey go make the whole family run pass as even family wey your husband for come go say, "I no wan use eye see this woman around us." Don't bring her close to us. We don't want anything to do. That is why bride price was never paid. Don't bring this woman close to us. My darling people, we are still doing donation for my fridge o, because they still dey shout for that side. Yeah, you so though. We are still doing donation. Oh, why you empty? Am I there? You want that? But una don try for the donation, and God go bless una for me. Yeah. Because of ahwerita, ahwerita. A fridge me 1 million plus, I collect no day. A market. Only Mama Okiro Edo, she dropped 500,000 yesterday. Only Mama. God will bless you, Mama Okiro, for me. Thank you so much. Not good. Evidence this street. She was bragging out of pain. No level. She didn't see it coming. No. See picture. It's so terrible that this one has to come out. How many other, like, come talk another one, never touch am before. We do debunk on your own. Outside, we just go. Now, I can't touch am. Now, outside, we just go. Now, I can't touch am. But you talk say you never touch am before. I don't have anything to do. House boy wey no dey fit look my face. Eh? House boy wey no dey fit talk to me. Person wey me go dey talk to, e go do like this, madam. Ọmọ no pokpa ni me. Ọmọ no polo ni me. At the end of the day, ọmọ no pokpa no wey shift, you know, wey shift. Na person wife you be o. Abeg shift. Oh, celebu gbegbe. Now this one that they call celebu zaga. Just imagine you. If God open your eyes to see some kind thing wey dey happen for Ekuku, human being, you will run away from them. You no go believe them again. See evidence, see evidence, e go on with live video. Oh, wait, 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 this one no be say e talk and no evidence. A picture. What if Obo come bring another picture now? Wale na quick quick monkey. You know say na cameraman, they can hold a picture of 30 years. Camera people, na him take dey play. Cameraman can hold a picture of 20 years. You see am for your front. Maybe na cause am wey dey look for that camera now. Because you know wetin dey inside. Bring out that camera. I know where I hide something inside. They will go hide down. Who even know why they carry the camera seize am? Maybe you don use am record some kind thing for inside the house. Nobody know the secret wey dey there. Give me my camera. Give me my camera. Give me my camera. You know the secret wey dey. Because na only you know wetin you record for inside there. Wey make am dey say, "I need my camera back." It's because the God refuses to sleep with her. The guy refused to sleep with her. That's the reason she hated him. Yeah. Na cause am wey some men no dey take their chance. If you used to play with them, they tear am for your hand. Na so wey e be. Simple as ABCD. Use kpekus play with them, they tear am for your hand. You will talk the story by yourself. Yeah. But this one, I not tear am o. Not tear am. You only just say, "The gods of my land will not allow me to tear somebody's kpekus." The gods of my land will not allow me to tear a toto that doesn't belong to me. Okay, let me just shook my leg so that she doesn't say I don't want to touch. Eh? Let me just shook leg. Make she no say I no want you near am at all. Make e no be say the toto dey smell. The toto wey dem no touch dey decay. Make e no be like say the okporoko no get cobweb come enter. Before we dey smoke igbo come for another corner, igan papa si ruhe. We wa si we honestly back igan papa no rock wa. Do you know? We wa fi we your igan papa no rock ni sile kwa. People dey use your mental health to dey cure their depression for outside. You think say you dey do saga? Aku. You hear some kind thing, you go fear social media people. E mental health we ya wa lo yere na. A solo e kwa be na solo mi ati ya ya gbali gbo wa. Which video she did yesterday? The one where she go for go dey talk about Mommy Jore. Ah, make e carry Mommy Jore matter dey go. E mental health we. E ya ya gbali gbo. They are using your mental health to smoke whatever. Make somebody send me the video. Yeah? No be video wey for dey worship woman like am. Because of friendship, looking for friendship. No be that one. Every day na worship people ni woman, but I need attention. Share, share, share. Please share the video. Which of the video? She no even know say people dey laugh her. She no know say people dey laugh her. Did you know what she did? You can't go carry. Let me show you people. I use her do short video. I was just laughing at her. See this mumu. At old age. Eh? Send it. My WhatsApp dey here. Send it to my WhatsApp. I pin my phone number there. Oh, I off my phone since, so maybe some people will dey try to call me now. I off my work phone since because I was busy online. I was very busy with my studies. Then I decided to off my phone for some time. But if I no off am, I no vex, my darling people, I can't concentrate. I will off it, go out of social media completely. Then do my stuff. Na so wey e be. Me and dey one so side. Una never know me. I know how to organize myself. No level. The one she did for her baby daddy. Okay, the one she did for her baby daddy brother. Send it to my WhatsApp. My WhatsApp is on. Send her come. Make I see am. You hear this me? This is my WhatsApp. Queen Rita, no dey mention that name. He's enjoying it. Okay, all right. If una no like am, I'll stop am to dey mention am. Eh? Me sef, I don't have any problem with her. That's the truth of the matter. That's just the truth. As she take talk am, na so wey e be. That's the truth, darling people. That video no reach wey dey cause problem for me. E too small. Ìyá fèrè gbé o. E too small. So just see now, my darling people. What about this? How do you explain this? Eh? How do you explain this? I never touch this thing before. Wetin I wan use am take do? My house boy, house boy. Ah. Ah. You see miss calls. I just dey open this. Iyo Saloboa o, I for no sleep for inside this. I for no even do anything today. See message wey dey enter my phone, baba ni baba. Even Nigeria. I been Ajala family now, they call again so. A Nigeria call wa fun we one. Vivian Ajala dey cry for us, I been waiting. If you wa. Una wey dey call me, I don dey line now. My lady, I see your missed call. I on my phone now. It's like you called me. No be small o. Can you imagine? Ọmọ ya wa gbe na, ni ya wa gbe ba, e battle us. I send them in your WhatsApp we. Who send this nonsense for inside my WhatsApp? Una no dey mind wetin una dey send person. Ije, abe koti so wa gbo wa wa. Ije, iyan wa ye be ko, ogbe battle us your hun, ogbe your hun. Anybody no send them in na go me Jesu ne no ge o, e ko we. Gege. Wa were gbe like WhatsApp me. Lare, who sent this thing for my WhatsApp? Don't you know that this thing is not good to the eyes? No, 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 I don't like this. Uma ila me phone there. Who want to send it me down and go me? No, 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 no. Yo Salobua. I don't like this kind of things. Me, I delete am for my phone. Iri wajia. La o, wa mu ago do, wa gume bi eva sonse o. If I no dey pain you to see bad thing, I dey pain me to see bad thing. Emma, wa diji. I no like am o, my darling people. You get wetin dem dey send person worry, when you was so sharp to worry, then na ya share igba baby now, now, no. See the way they just dey use battle and say they tear person for ground like say na meat. They tear e head. That one they run, they go yafi, yan gia gia. Emma, wa. Awa, those kind of thing, I don't watch it. I don't dey watch, my darling people. 'Cause here carnival. I don't be carnival, been with cannibalism, all those things. Can eat your ma. If you see how bad it is, my darling, them mama at all. It's very shocking. I say, me I open and make I see. I just open and I see your gbegbe egbe. Oh, I'm good, my darling. Eh? I was relaxing and enjoying this Obo topic before that. You see the reason why they off my phone. Yeah, I get gbe oko me me so ni amu no ma be WhatsApp. So I wan waking are all jebe ni ana abi be China, abi be Pakistan, ama ike no kete. Oh, ye gbegbe gbegbe ni aru ise mu fi owo we phone. You don't know you before. You don't know am before. Because they just see your number online, they think they can do anything and post anything inside. They want me to be talking about cultism. Mo is a government war. When people cannot rule themselves. Eh? Your ba have nothing. Be like say na Ambrose senior brother be this. Ẹ má gbọ̀n wálé gògòrè èbè díàn. Gbọ́jì ya ìságì òye. See senior brother. Ọ̀wá dáyan feel ọ̀gọ́kwa. Ambrose, na your senior brother be this. A family wa ẹ o ẹ gage. E be like say na the one wey the same mama born dem, na im be this one for inside. Arun pa wá sí ebi ẹ na ya yin with table na. Àkójọ o. At the end of the day, ashawo wa even not pay beer as be as rent wa. Why we beer we me ati e ni una say me ashawo come pay una as rent. See the man. Yeah. Ela kun emi. Yeah, mama, oh, yeah, yeah, kaka, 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 they no good for her. Kai. Mi e gbọ́ pa. Eh, nekere o. No be small thing o. Eh? No be small thing. Be like say the man na sweet he dey sell for shop. Abi na sweet him wife dey share. Na sweet him wife dey sell. Abi I no know wetin him wife dey sell for inside. Because na all those one na sweet wey dem dey hang. No be sweet be all those one. Be those things wey dem take dey cook stew. Abi sachet, even here yak stew ni. Be like say na be that one. I no fit laugh o. I no fit laugh, my darling people. It's terrible and terrible and terrible. You see? Just imagine. Make una send me the video. Somebody say I wan send you one video just now. My WhatsApp dey there, send me. I don't know the video. Just imagine. Make una see o. It's my house boy. I don't have anything to do with him. Whatever, whatever. I say now they tell me my mommy. Ọmọ ń gbótọ̀ mi. Ọmọ ń gbótọ̀ mi. Ọmọ ní tigi mi o. At the end of the day, when they go carry picture come out, wo you book on this and the boy even shift. The guy was really respecting boundary. Na mini chin chin abi. See am. The guy was really respecting boundaries. Na only that one God go bless you for good luck or Adegboye. Be like say na your name na do good luck Eromusele Adegboye, Mr. Man. We need to post all these pictures later. Yes. You see? I post am for there for my small page, me una see am. I be dey think say na only Ambrose family. I no know say e still get other family o. I tire o. The thing even surprise me. See, his senior brother dey sell sweet for shop. Oni wa be ruwe kan kan wa nyo. These people know how to drink, eh? They sabi drink well well. Eh? Iye, bless you, oh, bless you. Eh? No be small thing. Eh? Wagi. Agrikpa. Just sit down for beer. Oh, now what? Everything wey wife get for that shop, all one way yafu. All this kind men wey dey shop wetin their wife dey sell for shop. Then, oh, hey, somebody don, he say make I confirm. Oh, Jemeni, Jemeni, oh, another person don drop 100K for our feeding, whatever. Oh, Ije no kpoku. God bless you so much. Thank you. Say confirm. Me that phone now just seen. I have this phone since morning. Oh, ima one, oh, ima ege go kemema, oh. Osabo, bless you. Jemeni no kpoku. Thank you so much. I appreciate you and I appreciate. Make una see, my darling people. Osabo, bless you. Ritotarians, thank you guys so much. The way wey they take use that fridge, a fridge they laugh me. Fridge wey be say I dey clean o. He clean a fridge. My darling people, you know when you are ya humiliate me. Oh, yes, you ya hiau. Na mwe la dena to ya collect igorere. Igorere me ya collect now. Do you know that? In short, let me not go there, my darling people. Me, I not just go there. Let's leave that area. We don't need that. Please, oh, this donation is very, very important. Join our donation. Join our donation. Give food to who is hungry. Queen Rita is hungry. See the woman wey send another. I want cover a number. See what she just sent. 100K. Look at it. 100,000 naira. I zoomed it. God bless you. You don't even enter my email. Thank you so much for me. Osalobua bless you. Well, me, I enter my email. I never enter my email since. Since when my sister take on. I be one enter social media. He says, sister, that hell. Gima, gima, kuneni, magieni. Gia, hia, udo. Later, ma, wa, bunya, when, where. Wa, ya, gba, wa, gist. Wa, ga, gist, name, Netflix. No problem. You understand? Thank you so much, Ijeme Nokbohu, for sending that 100,000. Thank you so much. I appreciate you. I see and say you write and say, na for canvas, na for EA canvas and towel. Na be that one. God bless you. We are still donating for EA canvas and towel. So, my darling people, na so wey e be. Somebody say you want send me video just now. Send the video come. Send the video come. Ritotarians, wa go send the area. Any video ni ya wo ya go e. A brother wey not here, maybe no dey go. Wa send the area, my darling people. I want see the video. I want hear am. Mona help me send am for my WhatsApp. I go send the area. I go send the. Mona help me send am. I go make momo now. Oh. Thank you so much. God bless you, my lady. I appreciate you. He say, please confirm. Thanks. No wahala. If I finish that video, I will come back to you just now. Na so wey be, my darling people. Make una see o. Emi na wa adolele Rita Gbenabana. Na mo ge pa me. We are mi jime ve ni ana ke jime ko bia. Yari ere. Ye mama. Ye mama. Ye mama kan do ashawo. Ye mama kan do adulterous. Azolo ko wala jame na zolisan. Mama ye mi ogi je Rita ere. Eku emu wa. Ogu wa of many years na be this na zolo la jama. Di mo wa wa ya zolo ere ere. Una go zolo akon wa mami pain. Oh balo when here. Pain na you be that. Oh balo when he. This is one thing you do in life. You can never cover the truth. Even though say you dig and dig and dig and. Mama say ne ihere ma ndu yere ma je gume send the ere for WhatsApp. Nene video. Even though you dig through, dig and dig and dig and dig and dig and dig and dig and, she go insult that her brother-in-law. She insult am so that oya wo his egbe brother-in-law, no egbe brother-in-law we. Oya wo his egbe brother-in-law we. They feed us. Now your husband say make it. No be your husband say make it, it beat am. What you other phone we not do insult. You know what? Now that one you will tell no say you really do what you not supposed to do to that guy. Okay, le mwen yave na mo Maria. I can't come and sit down for live video, they insult my husband brothers. So I buy me lao. I tell Bonnie tion that for me. He do agbe tion that for me in live video because I want to entertain people in the streets. A tion that for where so. Agbele yan ve na gbisan ve live video fi yan la dian do ji yan re o jave bona. You can't use them te suffer. You can't use them te collect insult when I collect. You no fit apologize me you say la wo wo. Etiondo. Emi ni wa e ga son wa. Wa ya bo me. Wa la o na lie yo. My thing mi yan. Arunda we mu tin ya la dian arunda we. Ugo ala family no re different corner la dian na be swan la ya la dian. O you can we. Ovi we ro ya ma iwe 14 ubi etiondo. Thank you so much, my darling. Ibele eje wa to. I see and say una don dey send the video dey come. Exactly. Me I forward am to my phone. Me I live stream am. Ni mo ye speaker. Me I hear because I never hear. I know say I get wetin I wan do early this morning. That big woman, I miss anything. But what's it going? Masse, not rich. Good evening. Ma oh, Ijeme no kpoku. Thank you so much, Mama Nwanike Rosemary. I saw what you sent into my account yesterday. God bless you so much. Thank you for the support. Thank you for giving. Thank you for being there. Ya zunu gagbe ya seme ya kpon we je ni je. God bless you for me. We se je. We se je. Abi je Queen Rita. Wa we se we gbe me. May we listen. All these bloggers, why I no fit open the something now? You know, let me open now. Why I no fit open now? What you see now? Daddy T. Yep. Nine, it's all right. It's fine. Oko. Mona, wait, my darling people, just a minute. Who has sent me that post? Wey be say I no fit play am so. Who has sent me the post? Yi, oh baby, ya Latin. Abona him. Why I no come fit open this thing now? I dey see am. I dey see am, but I no fit open am. I wan try make I open am, una wait. Sometimes e dey happen like that. Ekiege. Ekiege no kokwa. Yeah, by force I press a link here. Must I press a link by force? A force no. Yogo. Yeah, I've sent them in. Oh no, Rado. I want send something for your WhatsApp. May you open and give me. Let me use your WhatsApp first. Daddy T. If only Rado ringi. Or what time ringi be? Rado won't go. Let me use the live stream before we finish. You called me? Yes, my love. I wanted to use your phone. I sent something to your phone. I wanted to use your phone to open it. Thank you. Na link o, but you full open am. Na your WhatsApp o. Let me check. Yeah, it's open. Eh? E open? Me, I tie Rita head. This one na Rita head. Me, I tie am. Eh? Rita Kokobiri. Wait, make we say yeah, maybe we never hear reach. Eh? Brother-in-law don go. Eh? Na so he talk am reach. Eh? I think say brother-in-law say he go drive off for her, he no pay our house rent again. Eh? I think say brother-in-law say he wan come collect the car keys. Na him make body dey catch us because car wey buy for us. Eh? Na so brother-in-law talk am reach. No, this one, eh, e go make you know say there are plenty things wey dey inside, wey dey inside that family wey be say she know say they no like am. She know it by themselves. Na cause am wey e pain am. Eve no give ear no dey. She cry. In short, if I play this one finish, I will replay the voice of Dennis again. He said, "Those people, we don't put up with the kind of life they live." Now she know herself. She know the truth. The Bible says the truth will set you free. You know say they don't have anything to do with me. They don't like me. You know say this family don't like me. Now, wetin they wan use mannerless wife do? Some of them go even see and they go block am for everywhere. Now because they see say that they beat their sister, yeah, na ladin. Because say wa don't trust me, yeah, within the family. Koga Bruce Kia. The thing pain am well well. She cry put. He cry. As he dey cry, they sweet me. If I concern me for Eh. Oh, wow. My family wey call you. You go say na my family e be. Because they know say we no do una anything. Okay. Now, now, enough. Which cap I get now? Wait, me I tie Rita head. This one na Rita head. Me I tie am. Eh? Rita Kokobiri. Me I tie Rita head. When a power na ya tie unwe. Mu ma tie unwe. Uta ore dagbon we. Uta ore jwe no reading. Uta emi ya fefefe we good wey dey around you. Now you go tie. Which head you want tie? Un no mwe grace. Un ya te to ta ke jama si the classy blasting. Wetin you want tie? Come on, come on, yeah. They shout for, you say na by they shout for street like, to they shout for street like mannerless dog. You know, see say they don carry the picture where you take the touch person, where you say, "Na my houseboy dey wash plate for me, I never touch am before." My man, I'm picture like them, yeah, you borrow myself, me son. Eh? Brother-in-law don go. Eh? Na so he talk am reach. He was pain, the thing pain am well well. Eh? I think say brother-in-law say he go drive off for her, he no pay our house rent again. Yeah. Na him dey pay house rent, no be you dey pay house rent. Say he wan come collect. Na you dey pay house rent now. He even know say no be brother dey pay house rent. They know say no be their brother. Even he may send the guy brother, he love it. So yeah, he go no na laugh emoji your meva. They even know say na you dey pay house rent, no be even brother-in-law. Like and love and help me share this video, my darling people. They know say na you dey pay house rent, say no be their brother. They know all those things. The thing pain am well well. Car keys. Na him make body dey catch us because car wey buy for us. Eh? Na so brother-in-law talk am reach. Eh. Una no hear am when they talk say, "We me your team me, I no relate to him, me family me, or what that me." He ain't me and live video there. Shame. The family of that from where here have a live video. They are crying around. Real life video nyaga nyaga. You just say if you dey do like me or me, fear don't go let them come cry. Make they tell you say they don't like the kind of life you people are living. They said it. They don't like the kind of life you are living. Not be by they do ba ba ba, they shout, they use your mental health, they entertain people where they sick for street. Not be about that one. The reality of the matter is that the truth will always hit you. See, and now yesterday you cry, you fight. After you fight finish, oh, but reality, another one come out. So what is it? Why not just relax yourself and collect it good good? Huh? I dey send them even this one. I finish just now, send them, make them listen to them. I think say brother-in-law dey buy us coffee. I think say brother-in-law dey buy us this one. I think say brother-in-law dey buy us motor. If brother no be brother dey buy am. Na you dey buy all of them. They just don't want you people to draw them. Why guys see am with nonsense or what? Na im dey ask una. Oh. Make una no draw them for una nonsense again. Daddy T o. Baby, come and do this thing, please. Ogele sono megi mighty baby now have a speaker now, honestly. Osono megbe. Yeah. Daddy T. Azo. Oh, wow. My family wey call you. You go say na my family e be. Because they know say we no do una anything. Okay. Now, now, wa lo a video ni, wa lo a Netflix ni. Na una the something go still pepper for body. Na una family go dey say, "Please, I'm not in this, please, I'm not in this, please, I'm not in this." Oh, they say Denise for no call. They were disappointed. Why you no go call? If to say na person from my family na call, they no go celebrate. They no go happy. Ni me mana mwe padani do gboro yo. Ni mana mwe padani do celebrate. I for carry pada make I take celebrate, make I take happy. Abi una no know safe to say na una for raw pada. You see, this is how it is. Life in a J, J, J. Mr. Dennis, I know you are watching me, but the truth of the matter is that I don't have any problem with you personally. Are you sure? My mother does not have any problem with her personally. Oh, yeah. My father does not know Ambrose personally. But Ambrose sat down, organized for people to go and hit my father in Benin. You are a liar. You see? But we don't have time. So they have done their own. You can What do you expect? We don't care. If I tell una say I know where all of una dey live, una think say na joke. No be joke, I know una practically. Why is it? So who are the people that are supposed to? Ami eni uneni a agbinaji no de ade na wa iseti mi eu. Aya gbama wa iwe no ma ene gbo e. Wa iseti mi eu. Awe mi me. Ela video keke yan re na na so yo so re na ma iwe ba ya ye ni ru ru mu jo da fun la dian wo wa e to agbegbo a. Come on here with dog. You go hide yourself. Amunu no huwa ma ne nwa. Amunu no huwa ne nwa. Wa iseti mi eu. Awe mi ne. You never hear say we don do something. My way me ne. Please share the video, like and love, my darling people. You never hear say we don do something. The one wey you dey since now. Our market. Wa iseti mi eu awe mi ne. People, make una watch o. Mama Rita don tie towel. See am. Isha. Make you look o. This thing, whether e no resemble Mama Rita. Who is there? I need the razor. When you go na you talk where collect no dey ade. I beg my darling people, make I put the bank account again. Yeah? Yeah. Ija, how? Make I put the bank account again, my darling people. Make I put my bank account again. Wa go very hear you that way video now. Very, very important. Wa go very hear you. Ah ah. Wetin dey happen? Please use your video to edit and help me to type the bank account here. I be wan put am for my video. For this to edit and help me to type the bank account. I no fit play video wey dem send me. I wanted to put it on a big screen. In my enjoy, as e dey hot. Na enjoy, as e dey hot. That is the story we heard, though. The story is that there is a lot of adulterous case in your family. That is why Ambrose and Monica, their house is always coming from, adulterous story is always coming from them. Because in your family, you people have a lot and a lot of adulterous case. People wey come narrate and give me, I no dey there. Na wetin they tell me now I talk. She no go my mama house. Na wetin they tell her na she talk. You go dey do. This is how we operate here. Mama Rita don tie towel. Are you getting me? Ogele la igbe. Wait, this say I can see my Ola igbe gbe. You no get mama papa. I come carry Ambrose family. Even you, Dennis, your wife, all of una, I will carry all of una. I don do Mama Rita o. They do like you, they talk my story. Na so wey e be, my darling. I no know how my family go come. You people should go and set it out with yourself. Go and sort it out with yourself. E no concern me because they have heated already. Kai. We yagi tana na maona. Show my people. You see, I did Please, thumbs up this video. Please thumbs up, oh, thumbs up. After you don sit down for live video, you You come carry one mad person wey be say e no go school one day, no know. Somebody say, "What's new about the towel?" Ask me, no be the towel we don take collect. A 1 million me a towel collect, over that the 100,000 yo na. A towel again, ma waya daje na. E win a towel almost to ajo duhun. Almost to ajo duhun. Towel matter must dey increase. May I take the back and count from here, my darling people? Wa gumeri ye be mana niri ye video na wa sunu me mentally ye video na. We no tun na ni wari ye yo. Oh, we no tun na wa gumeri ye. Mo na no vessel, my darling people. Wa mo wa la o. Wa ge sunu wa. As e dey hot, make I put am. As e dey pain dem, e go dey sweet us. E dey sweet us, e dey pain dem. As e dey pain dem, e dey sweet me. As e dey sweet me, omo, e dey pain you. As e dey sweet me, e dey pain you. As e dey sweet me, omo, e dey pain you. As e dey sweet me, e dey pain you. As e dey sweet me, omo, e dey pain you. E dey pain you. I know. As e dey sweet me, omo, e dey pain. As e dey sweet me, e dey pain you. As e dey sweet me, omo, e dey pain you. As e dey sweet me, e dey pain you. As e dey sweet me, omo, e dey pain you. We no hear me, Obaluwe. We no hear me, Obaluwe. We no hear me o. Obaluwe o. We no hear me o. Iwa Obaluwe o. As e dey sweet me, e dey pain you. As e dey sweet me, omo, e dey pain you. We no hear me. Iwa Obaluwe. We no hear me, Iwa Obaluwe. We no hear me nia. Iwa Obaluwe o. We no hear me, Iwa Obaluwe o. We no hear me. Iwa Obaluwe. We no hear me. Iwa Obaluwe. Hello. Okay, okay. Iyan. Ije Idameho. Ima e egbebe we me, my darling people. When e Facebook we na ya go egbe na me ni ya wo, ma understand me na. O me ni ya wo, but only ma kan me, my darling, I move. No de ade ma, no de ma ke ni ya na ya CV China go me. Ive China na do vie love life ke yo live video. Na wa ma do vie red dead yo. E to wa mu red dead yo. Iya oni ya prove a point. Iya emu na no mu ya. Iya emu na no mu ya la. We continue, my darling. We move. As e dey pain you, e dey sweet me. As e dey pain you, omo, e dey sweet me. Please, oh, my darling people. That thing no right. E no right. I was just trying to update my. As e dey sweet me, e dey pain you. As e dey sweet me, omo, e dey pain you. Her gut on her throat. I thought she got hyperthyroid. Okay, hypothyroidism. That's why she's always hot. Hey, somebody just pay into my bank account in Nigeria. I see, I never know amount o, but I see say e make come. Osalobua bless you. We dali ritotarian segeni maya de towe na o. Wagume de towe ogbon ni jeme wala wowo. God bless all of you that are really responding to this towe journey. God bless una wey una take respond to this towe journey for me. Akpa so pa, mama so, but emi ni magwalo si mabo. We no cry, we no shout. I no need to go now. Enough. Oh, listen. Collect my money. Now God go bless you. Collect money, dear. Thank you so much. Me, I tie Rita head. This one, na Rita head. Why tie Eva? Me don tie your own long time. And now today you want tie my own. Any me ya gbogbo. Maybe we never hear. Don't say when I tie your own long time. Na so you talk am reach. Eh? I think say brother-in-law say he go drive off for her, he no pay our house rent again. Hey, why? No be you dey pay your house rent by yourself. Collect the car keys. Na him make body dey catch us because car wey buy for us. Eh? Na so brother-in-law talk am reach. Eh? Salungwa. Na wow. My family wey call you. You go say na my family e be, because dem know say we no do una anything. Okay. Na una first do. Na una go dey, na una the something go still pepper for body. Na una family go dey say, "Please, I know e be." This one was the message I passed to that guy yesterday, Dennis. Dennis wey dey cry for street for his sister adultery. You see, this is how it is. Life in a je, je, je. Mr. Dennis, I know you are watching me, but the truth of the matter is that I don't have any problem with you personally. Are you sure? My mother does not have any problem with her personally. Are you sure? Oh, yeah. My father does not know Ambrose personally. Iyerita. Ambrose sat down, organized for people to go and beat my father in Benin. You are a liar. Eh? You see? But we don't have time. So they have done their own. You are a liar. A wahala. If I tell myself, So it's house rent, not I buy my house again. Until you hear matter, I dey come. Now wetin I dey do for here? Now you me. Me what day? What day? What day? Make una wash o. Mama Rita don tie towel. See am. And then? Make you look o. Ijime Ojegbe yen Gijola. Whether e no resemble Mama Rita. Na mantle e dey wear. My fans don buy mantle for am. That is why you see this girl. She go dey be dey look for a big problem in her. Now she be one make look for Precious May again. Say Precious May, make you go do one person, no, you may have a do. That is the story we heard, though. The story is that there is a lot of adulterous case in your family. That is why. It still pain her yesterday, oh, Mama King, that you dey. Or he die. Or die, but we also. You people have a lot and a lot of A brother-in-law now go disgrace, eh? People wey come narrate am give me, I no dey there. Na wetin dem tell me now I talk. She no go my mama house. Na wetin dem tell am na she talk. You go dey do. This is how we operate here. Mama Rita don tie towel. Are you getting me? Anytime wey e be say, I think say my mama and papa for life with you. E no get mama, papa, I go come carry Ambrose family. Even you, Dennis, your wife, all of una, I go carry all of una. I don do Mama Rita o. Una dey do like you dey talk my story. Na so. Wey you be, my darling. I don't know how una family go come, but you people should go and settle that with yourself. Go and sort it out with yourself. E no concern me. So I don pin the account to my darling people. I just put the account in the comment section and e dey on top of this video. Una dey watch o, my people. The one wey una wan take join us and join me donate for towel, my darling people. You finish on in any vanilla way. After you don sit down for live video. My people no be Lare, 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 ebe analyze it. Eh. Which cap I get now? Wait, me I tie Rita head. This one na Rita head. Eba we gbon me. Me gba wo next is 2 years. Wait, make we say yeah, make we never hear reach. Eh? Aku o. Eh, na so e talk am reach. Eh. Eh? Eh. I think say brother-in-law say he go drive off for her, he no pay our house rent again. Eh. Eh? I think say brother Dey play. I wan connect to this big Bluetooth. Tell me why it's something now. Yeah, I connect to Bluetooth. I go make connect to big Bluetooth. Because only on lag boy boy. Only on lag boy boy. The sound. The sound when they make it now move when you talk with phone. You understand? Daddy T, come connect this your phone to this Bluetooth. La wo you disturb we worry we wa wo we. If you do this one for me, I no disturb you again. I promise. Please help. I want to connect this your phone to this Bluetooth. May I take play this thing? What's the name of that item? HK something. HK something. You understand? The blue is on. He wan come collect the car keys. Wa to donu wa. For car wey buy for us. Eh? Na so brother-in-law talk am reach. Eh. Na wow. My family wey call you. E go say na my family e be because dem know say we no do. He say he wan come collect car key. He wan come collect whatever he dey. He wan come collect house rent. So my no wey I say, "Where so we pay house rent wo we." Yeah, he said he thought to go get another Bluetooth. For the Bluetooth good, my darling people. Oh, you get the one man. It's just that if you dey a different phone na connect your, if you maybe dey to connect in your, your play music because na big boss. See am. It's a very big box and e dey make do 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 do. Eh? Iya no, I do ari ya yin ya yin before me go come enter. I agree, my darling. Eh? You dey pay house rent, una no hear house rent for here. Hey, wa ma hear house rent ya, my darling people. Oh, person no dey know when they talk the truth wey dey. Okay. Now una fair do. No be small thing wey. Now una go dey, now una the something go see pepper for body. Now una family go dey say, "Please, I'm not in this, please, I'm not in this, please, I'm not in this." Wow. You see, this is how it is. Life in a je, je, je. Mr. Dennis, I know you are watching me, but the truth of the matter is that I don't have any problem with you personally. At all. My mother does not have any problem with her personally. Oh, yeah. My father does not know Ambrose personally. But Ambrose sat down, organized for people to go and hit my father in Benin. You are a liar. You see? We don't have time. So they have done their own. You can What do you expect? We don't care. If I tell una say I know where all of una dey live, una think say na joke. No be joke, I know una practically. Why setting So who are the people? Awene, why set you? Please like and love and share the video for me, my darling people. Wetin you want fit do? We don do. I will say, brother-in-law do ya have we ya. I will say, brother-in-law do ya deny we this way ya. I will say, brother-in-law do ya fi ogboto wa this way ya. I will say, brother-in-law do ya we boy you egbere wa da. Where people never say no. Brother-in-law come remove hand for your body for public, so say, "Please go, Inukwa." We don't put up with those kind of people. We don't have anything, nothing to do with those people. I will say no. If to say na another person, brother-in-law come deny for street like that, you go rest. Wa pe o, wa pe o, wa pe o. Aya le pe you e oban mo. Dennis, wey we don put up with those people. Say dem no dey follow una talk. Say na abandon project una be for family. I maybe na the word. They even know say their brother get problem. They even know say that is why she is hot right now. Because she know the truth. She know that they are rejecting the man because of her. Una see life. She know say that they reject the man because of her. She know say they no want am because they no want their brother because of her. Not because of any other person. Mama Rita don tie towel. See am. So we be. Make you look, oh, this thing, whether e no resemble Mama Rita. Who is there? I need the razor. What do people expect? Of your mamina kafia, that is why you see this girl. She go dey be dey look for a big problem in her. She be one wey go for Precious May again. Say Precious May, make you go do one person or you do. That is the story we heard though. The story is that there is a lot of adulterous case in your family. That is why Ambrose and Monica, their house is always coming from, adulterous story is always coming from them. Because in your family, people have a lot and a lot of adulterous case. People wey come narrate and give me, I no dey there. Na wetin they tell me now I talk. She no go my mama house, na wetin they tell her na she talk. Na so baby. You go dey do. This is how we operate here. Mama Rita don tie towel. Are you getting me? And then? Anytime wey e be say, I can see my mama and my papa for live video. E no get mama, papa, I go come carry Ambrose family. Even you, Dennis, your wife, all of una, I go carry all of una. I don do Mama Rita. Oh. Una dey do live video, dey talk my story. Na so wey e be, my darling. I no know how una family go come, but you people should go and settle it out with yourself. And then? Go and sort it out with yourself. E no concern me. Because they have heated already. Mona dey watch oh, my people. He said, I need that Please sponsor this video. Adulterous profile. Na so wey e be. After you don sit down for live video, you go carry one mad person wey be say e no go school one day, no know wetin be education. I no need to go. Na say you wey go, you wey carry igbi. Who tell you say you no need to go? Woman go, ni have brother-in-law ya solo the street. Eh? You say, "My God, I don't even know say Mama Rita dey lie." No. You no go now, brother-in-law, all of them dey cry for street. Iya ya solo gbe, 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 iya vie. Iya le yo lere family okonumu la we umu giegbe wo wa. All of them are crying. Yesterday, you say, "I'm so hot. I'm hot. I'm hot." We are hurting Ambrose family. I can't say your husband family because you don't feel the guy anymore. Maybe you believe in the guy got go away, or the way they treat you, the way they date all those Suriname girls wey dey there, they follow women up and down for Netherlands. That's what you are treating him for. At this old age, who knows? Yeah. Kokobiri. Use ashawo. See, look at You wait, so you end up with Kokobiri. How good and how fluent you talk. After all this education, you needed to go and stay with an animal at home. Oh. Shame on top of your elder brother Ambrose. Oh, shame on top of Shame on him. After educating himself, because maybe na una papa or una no know who educate una, but him, na ashawo na he educate am pay. Ashawo don pay school fees. You think it's easy to chop ashawo money and you go say you wan go? Just like Yeah. Na him trap am for ground so. Chop ashawo money, you will be stuck for life. Na that one na him happen to Ambrose. He chop ashawo money, he get stuck. He no go again. Ashawo hold am. He buy rope for juju hand. He tie am. Or he gbana gbagbene nunu. Oh, otiwe no ho abere for a pitching even another die. Na small small I take dey release them for outside. Sorrow. Na so wey be anybody wey enter my family wey I no enter you, na wetin I go do you na be this. I tell you say even Okagbe wey dey your family, I go use am run show for outside. No be say na even tell me tell you. Just to teach you the kind of lesson I'm teaching Monica Ambrose right now. That's what I will do to you. Try me. Make you say this and that. Na because na she be the leader, na make me dey deal with am like this, wey I no mind the rest. The rest, I get plan for them. Because there is a plan for them, so I forget about their matter. But you see this one, her plan na be this also, because I know say she no go lie, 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 lie. You see? That is it. Try am. Make you say na so egbe muwe. Egbe we ya ye ya run the show. A family we ke no rise ke no run be a ro be ya la vie ya la diania. Aye ya run the show outside. Wan gwe go gbe down. Na so wey e be. Na so wey e be. Na so ashawo wey dey UK dey shout that time. Eh, Mama Rita, eh, ya mo la tian. Eh, Mama Rita, eh, ya mo la tian. Eh, Mama Rita, ri ya mu je do ba e o ma ile gbera wa. When we ne gbe wa wa e. Aga ibi wa re o ko na mi re akan wa de serere. They go remove hair for the center of una head. That kind yo igboyi. Oh tasa. Oh ila wa re wa iswan emi. We ne na e very yo na lie. Na no dey hear. Make I hear you say me and you dey Facebook. Eri mi sunu da ma eri gbera me je me ri wa. A family we ke no say asile ya la dian kopa. Anywhere where you hide. When man akwete time when I read doni, you go talk the story for life. See, and now cry, cry don enter your body wey family say they no want am again. You go ever believe your eye one day say this one husband family go come deny am for street. Nothing wey be say no fit happen for the social media. Okay, okay. My husband family no go let life fit deny me. Now you hand down. Okay, now. A Christmas yan deni yan dori eva bi wana. Ma ya dori ye mi ya do gba enjoy kugbe, but your own deny you. Oh, can wana him your gba onji. My husband family. Or tege tege na dem be. Moto ni ya pull be bu na no be say tell me tell you. Oti ro do mo ya de bu na we je no do. Ire ona mo ni sin wire ya ya like gbere ya bu. All of them are only one dey Zimbabwe. All of them are here. Their children, all of them are here. Some are nurses. As we dey talk, so one is already almost doctor, sound art. Na only 1 year he needs to finish. You have a post a live video. No finish as a complete medical teeth doctor. As a complete medical teeth doctor, young girl, 22 years. See that one wey I post that wey graduate for nursing. Kpono kpono kwa yan je yan run it in civil una. No be say tell me tell you. I don marry for Oyewu family. Family wey dey reject. You come street, come reject you, come dump you, say, "Ashawo money na I take try our brother, we no get wetin we dey do." No, Erado don go school finish, he don graduate. I no use ashawo money take train am. He don go school finish, he don graduate, he don do everything. South Africa na university. Before the sister carry am come Germany. Wey take see me, wey say, "Hi, Queen, I think I love you. I'm not from the west of Africa. I'm from the south of Africa, but I think you go down well with me. I've spoken with you. I think you are my type. Really, darling?" Say yes. I say, "Oh, darling, I'm your type. Come on, darling." Imayegbeku. Are you see? No be me carry am. Say I come go pay school fees for am. Now I pay school fees in Ukpia. Ina do gbasiewo, gbasiewo, gbasiewo. That is why you can go and buy Owe Biki. As e be so now, you don't need any Owe Biki to tie that kind man. He carry his self-confidence come meet you. If ashawo train you for school, your own is gone. Ashawo train you for school, you are finished. If you know you are going to school and you allow ashawo to train you, your own is finished. You see that your brain, ashawo will melt it with igbo. Ashawo will use nicotine to burn everything inside. Ashawo will use Morocco to spoil it. Ashawo will use, he will give you kind kind, you become a drug addict. Ashawo will make you the other side of yourself that you don't even want to know. Ashawo will rock your world for many years. Na so wey e be. Ashawo go make you the cook in the house, while ashawo will become the daddy. Instead wey you go dey say, "Be daddy, daddy," you will never be a daddy because it's ashawo that train you in school. Ashawo train you in school, your life changes. If ashawo add money join work for you, hey, ashawo open business for you, your own is finished. Ashawo will finish your life. My brother, you watching me? Don't try it. Don't allow ashawo to open business for you. You never have peace of mind until you die. If you want to test what I'm telling you, go and see Ambrose Ajala. The way he is. Ashawo na pay school fees for am. Ashawo na dey carry am up and down. He come reach the stage now where ashawo tell am say, "Che, oya, go inside the kitchen." As we are talking now, he's a kitchen husband, no level. It does not amount to anything. Una hear house rent for here just now. E dey pay our house rent, e give us car key. So una house rent. No be say na he help us buy house. Ma get why get why ya tema ta mori wa gbe. Wa mu ma tare. Wa mu ma tare. Wa i get wa i ria e wa. Wa i even waka you know what wa i ria e wa. Una no go know when una take dey do all those things. Na so wey e be. No be so una dey do am. Na so una dey do am. How market? Ashawo train you in school, your business changes, your life changes. You will never be the same again. You will cry. You will cry pain. You will cry pain. Nicotine will finish your head because it's ashawo that is responsible for the money that you are using to live your life. Brother that is watching me here, I can see you watching, but I know that you think I'm not seeing you. I'm seeing you, my brother. I will not mention your name. If you allow yourself to be taken to school, to be opening for a ashawo to open business for you, you will remember my topic today. Yes, because it will mesmerize your life. You will be a photocopy of yourself. You won't love yourself anymore. You will hate yourself because ashawo will dualize you. It will turn you against your brothers, your sisters. Their pictures will be used all over social media to bully your life because ashawo no dey think. Some of them, they don't think like this one. That's what I'm saying. Now I'm trying to play Mama. When they talk, Somebody should send me the full video, my darling people. Time to play. Wetin you wan play? Abeg, make we play am again. Erodo ya we egbe play. Hey, egbe wo me o. It was up you na. Where is it? Ya we egbe play o. Okay, Felicia, okay, okay. Na so. Na him hand down so. Okay, now I'm trying to play Mama Felicia. Felicia. Mama Felicia, we don play and play and play and tire. Eh. The one wey be say you me, I'm a video no wa ya gboni re. Felicia. I no enter studio today, maybe tomorrow, my darling people. Ah, wa the money ro to iwu no ami charata atoro toro. He say, "Ge hwe amu enu ge mi ga gbo egbe. Ge ga gbo egbe ashawo no Italy. Ashawo no me bo no yere kia you e bata." Eh. Which cap I get now? Wait, me I tie Rita head. This one na Rita head. Me I tie am. Eh? Rita Kokobiri. Ew. Wait, make we fair hear. Maybe we never hear reach. Eh? Brother-in-law don go. Eh, make una see your go. So he never reach. See your go. Eh? I think say brother-in-law say he go drive up for her, he no pay our house rent again. Eh? I think say brother-in-law say he wan come collect the car keys. See, she Na make body dey catch us because car wey buy for us. Eh? Na so brother-in-law talk am reach. Eh? Na wow. Enough. Brother-in-law, you that called yesterday, Dennis Ajala. I hope you are hearing. She's ready to destroy your family name. She don't care. I thought you said that you have you are coming to Germany next year. Is it not the brother-in-law you wanted to come and visit? If you want come do, whereas maybe, talking out of shame, oh, thank you so much, Gloria, Gloria, Gloria. This thing wey you write. He say they come Germany, he wan come see brother-in-law. Gabe brother-in-law wa gbele ya live video. Mi no ya wo we ya wa ran to e. Wey you dey tell them say they no buy motor for you. You dey tell them, go where ye ya. Wey you dey tell them say you no buy motor for you. They no do this one for you. Look how responsible they are. They come go carry one useless animal put for his house. Eh? If una dey see the way wey she take dey talk for here, you go know say shame dey catch am. Ehwe gele mue, ehwe wa mue, ehwe wa mue, ehwe ro awe ba. E pain now go reach bone. She no expect am say brother-in-law go come disgrace am say we don't have anything to do with those people. Just imagine. We don't have anything to do with those people. Yeah, in la life is up, kpore, kpore, kpore. Yare brother-in-law or disgrace any, you need disgrace brother-in-law. If brother-in-law marry motor niya or marry your nana niya, you to pay her strength you back ogun. You know when a senior brother no bog be. Now he say make you carry senior brother wey you no dey fit work. Now he say make you carry senior brother wey you no ne gwa you bog basan and igbe ama we talk gbe no. Now they say make you carry parero for street. Until you see say parero for four ugwale shen tro here fine boy, no be you carry parero. No be you carry parero. Now you don carry parero. You are not saying that they pay house rent for me. House rent wey you pay be na jina. Who wey you pay house rent? I think say you don pay am finish o. I think say you don buy cash. I don't know say na house rent you still dey pay. You dey pay our house rent. You dey pay our house rent. Abeg, you make I play something as e dey pay you, e dey sweet me. You kpaka me uwe. The cap I get now. Wait. Abeg, me I continue. Tie Rita head. This one na Rita head. Me I tie am. Eh, Rita. Bawe ye tie Rita head, we me ta uwe ne nugbe keni meri uwe ya ileva. Keni me fie head uwe ya, I will be come back. Awa. You can never be yourself again in life now. It's finished. You don't know that her body language tells a lot of how she feel inside. She don't know that one. I will repeat it again. Now that one be the, emi no mind. Am I school no worry, even intellect, even intellect. You don't know that one. You don't know say if you dey read her body language, you will know how she feel inside. That's how I feel pity for her. Igbene na son if you for go carry jerry can. Come go dey drop jerry can, jerry kia, jerry kia. Isaga ni ma ufu ni ma u, ni ma u gbera ne nugbo. They say come go carry ugbebe te de lolo yet. Ugbebe, ugbebe. Make una come see. Esagi bieka na une long time. Bieka ni da le life video ma we gbe sagi me me ni. Ama iwe. Ona say na matter na. If you let ashawo pay your school fees, he go disgrace you. The way this one is disgracing this boy in the streets now. I see the way they disgrace Oligbo. He changed his reputation for life. A man that is supposed to be respected on live video. Made the whole world respect us. Look at the way ashawo, illiterate ashawo, te reduce the world to zero. Because the way I even see that man, the day wey I see him, he wan do like this. Only him and take bear one money. He got can't be your eho. Only you can defwa. And one money only go worry you never born long time. That one. If you say, one money only go worry you nothing did there. Agbekun, Ekugbewa, Etingiro, Ayigbangi, Emi Yafi. Now, cause we no dey follow am dey go out. Come Germany, oh, brother-in-law wey no fit buy motor for you, they dey call you. Brother-in-law wey no dey fit pay your house rent, they dey call you. Yeah, maybe we never hear reach. Eh? Brother-in-law don go. He still dey there, never go. Na so he talk am reach. He still dey here, he never go. He dey here, dey wait for you, dey cry online. You no see am say they dey drag am, dey go for different places. Yeah, mo here we ran really. Not the one wey the other one wey be Ambrose wey, abi Ambrose Kia, whatever wey dey inside. That one, I want mo wali go worry big money. If Vivian ore ori ye, mamu we mu ame su su mu su azen Vivian. Me we he will be ma. Ya ka be bloggers. Ya si we ba o visual ne hun gbegbe wa. Ya si wa ya ya ne do we street. Eh? A blog yo ku pesi o na ni operate now. I have a picture where a blogger in a blogger na ye very picture where you pesi o. We o who are a live video una do ya una ya accept we fake account. Udiji. Oh, when waru way no be now pack you with another area. Never get your time. Eh? I think say brother-in-law say he go drive off for her, he no pay our house rent again. Eh? I think say say brother-in-law say he wan come collect the car keys. Na him make body dey catch us because car wey buy for us. Eh? Na so brother-in-law talk am reach. Shame. Shame. Ekwe. Na so brother-in-law talk am reach. Na so brother sister-in-law talk am reach. Na so brother-in-law do this one. Brother-in-law dey cry for street. A video na mu. Eh oh, Jeme ni Jeme, who send this one? E Jeme oh. Eh oh. I send Donare eh oh, Mama Magdalene Okoduwa. Ma be we gi gwan since Jeme ni Jeme. Ye be send go go me. Thank you so much. Osalobua bless you for sending me 158,000 naira now now. OSAJ. See am o, account wey we put for here. We go go me gwan seven de. Umagi tie me do seven de. See am. Somebody just put 158,000 for Mommy Towe. Somebody just put 158,000 naira for Mommy Towe. Somebody just drop 158,000 naira nana for Mommy Towe. Hey, hey, mommy guys, a job. I don't know how to make canvas today. Oga is a job. To tell you, see what the way you bo me. Go and make me no the fridge very strict. A fridge very strict. Mi ro pa ru we. Oda me gbe my darling people. Oba lo me ne de gbe. Ya hia yi hia eh. E na we ado so ma wa. Wa do gboja na me. Wa do gumeri ela e me. Wa la wo wo, please. Thank you so much, my darling people. Now wey dey donate since yesterday. Now God go bless you. Now I know say I no dey quick bring back account come out. Eh oh, wa we say a blog Daniel Osalobua God bless you, me for doing it. May you continue to be there and be following my nyash. No God bless a bank account me yege. We need Jesus. May you dey block bless my bank account wege. No God bless, amen. Thank you so much, my darling people. Thank you for supporting and thank you for donating. Eh. Oh, wow. Na see am. My family wey call you. E go say na my family e be because dem know say we no do una anything. Okay. Na una fair do. Na una go dey, na una the something go see pepper for body. Na una family go dey say, "Please, I'm not in this, please, I'm not in this, please, I'm not in this." Wow. You see, this is how it is. Life in a je, je, je. Mr. Dennis, I know you are watching me, but the truth of the matter is that I don't have any problem with you personally. My mother does not have any problem with her personally. Oh, yeah. My father does not know Ambrose personally. But Ambrose sat down, organized for people to go and hit my father in Benin. You are a liar. You see? But we don't have time. So they have done their own. You can What do you expect? We don't care. If I tell una say I know where all of una dey live, una think say na joke. No be joke, I know una practically. Why is it? So who are Awe ni. Go see your sister-in-law for street. Wa be blogger see your blog here. Wa ise ti. Eh, picture wa be mula dia. Eh, picture mamu wa gboma wa ma iwe. Ugi gboma wa ma na ti gbe were gbe. Uwe gboma. No be picture you carry put for street. Na picture we still carry. No be character you defame. Na it we do. No be adulterous you shout. No be the shout follow you and the entire Igiogbe and Eran origin and everything. La one ge kwe amu eh. Talking out of shame. Enter her, see. Queen Rita, I am the one that sent you that money just now. Love you, my beautiful Queen Rita. Iye to no pebo. If you know who are, if you know who are, now you send me 158,000 euro nana, naira. God bless you so much, my darling. Wa we se gbe mi. Uwe se nu na ri eva eme. Na e de na e na ge hono bo hono we ana mo bo mo we o. Thank you guys so much for helping my dynasty. Wa we se nu wa na wi jo bono wo hero do. Osalobua bless wa me. Thank you so much. I really appreciate. My bank account dey gbakwa. A return of Yekunwigo. If to say you never tell we be say I too do something for this house, instead I to the fear kunu one wage. Thank you so much. God bless you guys for me. If you know who are, if you know who are, thank you so much. Mona help me thank am for me, oh my darling people. Now 158,000 you just send for mommy to so. 158. Can you imagine? Ah, people that are supposed to pay? Who? My people, make una watch o. Mama Rita don tie towel. See am. So wey be. Make you look o, this thing whether e no resemble Mama Rita. Who is there? I need the razor. What do you expect? Of your mamina kafie. That is why you see this girl. Mama Rita. A big problem in now. She be one make go for Precious May. Wanna see Mama Rita? Precious May when you go to a person. Mental health is real. That is the story we heard. Okay. The story is that there is a lot of adulterous case in your family. That is why Ambrose and Monica, their house is always coming from, adulterous story is always coming from them. Make una see Mama Rita. This towel no fit am. So a jerry can no gbe hu wa gu wa gu wa we na wa ekpe. Eh? Hey, God forbid bad thing. Ahua. Ahua. This is mental health. If you come see say person dey do this one, know say the saga enter. Olawa, orila ona tota. Ogbe ere no gbomomo. E beat am like small pikin. See o. Make una see. I want saga, I want do saga. Atota dedegbe atale me ayo no ya we me we. Wa imi gbina. I want guy wa gbo e upa. Only small beating wey you go get so a madness your skyrocket. Eh, ya ri uhun, ya stabilize mental health we. That one not supposed we mba bege ni aye ta ya master. We me we ati damage mi ni rita. Eh, pray me we ma damage bi hia o. Ndaba ko gun we. Eh, make una see am o. See am. Mama Rita. Dorekia. See am. Eh o, my darling people. Eh, nekere o. Igo ni my collect no dey ade. The saga enter her body like injection. Una see am, my mama talk we dirty. Iye baka kati ye na wa wo wo wari gojo. Iye te we ye we ya move una see my mama talk we. Na talk we we dey donate for so. Na talk we mama, na that mama if you know who. Na he put 158,000 na now o. Eto we ori 158,000 ji wala o wa poja na me. To we je me gbi we gbi wala o o. Wala wo wo wa seti go guve wa guve ya de to wo ogbon ye wo do PJ me wala o. Emi na na ba lo me gbe o. Emi na na ba lo me gbe o. Salopua. Ijeme, ijeme, o, to we ijeme, ma fi eweri e, ma, wala wo wo. Wa we jump on me. Wa we jump on me. I say, why you looking at me? My daughter dey look. We are here with her. I want to buy new towel for mommy. Say, okay. Wala wo wo. Creator, you and your family hands will always be on top of your. He said, Jay, ke wu well. Our hands will always be on top of them. What the bamena dey towel? Ijeme, wala oh. Oh, one man wey dey sell towel for Italy yesterday, when he just see say we dey do donation for towel, he just call. He say, Queen Rita, towel here be plaza. Eh, here be plaza, we do even shop, we even boutique here supply. He only am donate. I see say they donate money for live video wey they want to buy new towel for mommy. Ije na where agbona jia. Meaning they no go even come your shop. He say no. Hello. Big Mama. Hello, how far now? What ya? It's on your real life video. Eh. Eh, what's your case? Abi wa why deliver it somewhere? Eh? Eh? Okay, oh. Okay, ko we are royi. E Lagos wa stay here. Ije. Eh, we mu yi moto mu ni ya ve do. But okpiakpa we yan deliver. Okpiakpa we yan deliver, I worry. Eh, you can when I dey busy since my two man here. Me real life video. Ya finish in ya tiwe. Ni magwan. So, my darling people, you got down egbe, so where you me, wage, oh, so where you me egbe, when egbe, my darling people. I put my account number for them, make una join me. I no fit. I no fit change towel. I want make we buy new towel, my darling people. Mama, If you know, and God go bless you, you just put 158,000 naira. Since yesterday, yeah, you donate, and the towel you give Nigeria. Towel wey get name, e dey very expensive for Nigeria. Towel with name is very expensive. That is why we are going for the one wey get marker. Na marker towel na we dey go for. So the one wey get name and canvas also, all these trainers. That's what we are going for this time around. Why again, yeah? Bademantel, na we dey call am for Germany. That Bademantel. Wey dem take dey take picture. No, why again Bademantel? Wey mama will use Bademantel come take picture give una. Oh, why again, my darling people? Oh, Osalobua, wa we see. Wa we see, wa na po, jana me oh. Mama Rita, good evening. Mommy Ochuko, God bless you for your donation. I saw what you brought. Thank you so much, Jenny J. Wa we see, no, wa na go me po, jana oh. Bademantel wey I want make mama wear. Be like that one wey get cap. Oh, wa e towel, wa e get the gbe o mi ni marker. Nege nije, my darling people. Now you go take all ya mwe picture this time around. Oh, you hinga low wo wa. Then all those one wey be say na normal towel, if you dey use those one for inside house, but if you dey go bathroom, go that big one wey big wey be say the fit, if he even be, because I asked the man yesterday, he say he get Moschino, he say he get Gianfranco Ferre, he say he get, yeah, any type of towel ni me. He say he get any type of towel wey get name. E ya reach shop we ain't deliver. Me I tell them make they come collect am for shop. He ain't one man, he set different type. My darling people, una do well, na God go bless una for me. So let's listen. Let's listen. Because enough. Versace, exactly. Versace na another good marker for towel also. Na wait. Me I tie Rita head. This one na Rita head. Me I tie am. Eh? Rita Kokobiri. Wait, make we fair hear. Maybe we never hear reach. Eh? Brother-in-law don go. Eh? Na so he talk am reach. No, if I not go, if I wait for you. I think say brother-in-law say he go drive off for her, he no pay our house rent again. Eh? I think say brother-in-law say he wan come collect the car keys. Na him make body dey catch us. Because car wey he buy for us. Eh? Na so brother-in-law talk am reach. If I wait for you. Na wow. A family wey call you. You go say na my family e be, because dem know say we no do una anything. Okay. Na una fair do. Na una go dey, na una the something go see pepper for body. Na una family go dey say, "Please, I'm not in this, please, I'm not in this, please, I'm not in this." Wow. You see, this is how it is. Life in a je, je, je. Mr. Dennis, I know you are watching me. Please like and love and share. But the truth of the matter is that I don't have any problem with you personally. Are you sure? My mother does not have any problem with her personally. Oh, yeah. My father does not know Ambrose personally. But Ambrose sat down, organized for people to go and hit my father in Benin. You are a liar. You see? We don't have time. So they have done their own. You can What do you expect? We don't care. If I tell una say I know where all of una dey live, una think say na joke. No be joke, I know una practically. Why is it? So who are the people? Away me ne. See your sister, your sister-in-law picture. Yeah, of here, here, see am for bloggers. See am for bloggers, wey bloggers dey carry am to the blog dey go. I said to you, no be picture you take, no be people carry. Who? If anything just happen to una watch o. Mama Rita don tie towel. See am so. Make you look o, this thing whether e no resemble Mama Rita. Who is there? I need the razor. What do you expect? Of your mama, that is why you see this girl. She go dey be dey look for. This one is a definition of pain. I need the razor. It's a definition of obalo. Ọmọ na oye razor value we, who wanna value we, I'm where you do. That is why I don't get time where I want to follow you, because if now we are aware already. You will just do the display stupidity for our side. I need the razor. That one, because you are stupid, you are not, me, I still repeat wetin I feel dey talk, but I don't feel make me change wetin I feel dey talk since. Because you are a stark illiterate, you don't have intellect, you will never know that you are expressing pain. This is what they call pain. When a person is doing some kind of useless things because of pain, na pain dey cause am. Obalo ni me no dey allow egbe. That is why I say when I bring razor blade, make una bring this one. People will be laughing at you. Ma give way. He may give way the nason. Me and my fans, we gist you, gist you, gist you. Gossip na ko emu kere la video nu begi wo taya we agba ki yeye. Aki yeye you we gbe. Aya we gba ki yeye ne. Oh, the pain is real, my darling. The pain is extremely real. This is what they call an extreme real case of pain. An extreme real case of pain. Make una come bring razor blade o. Where that razor blade? Where that razor blade? Emmanuel, wa gbe la video kedere ade ya me ye wu, we ni meje me gbu we wu ne. Ni me gi wari yo balo small. Once in a time you balo hele bai. Once in a time you balo hele. I know wetin you dey find for this live video. What you are looking for on this Edo cyberspace is that you go fit sit down, talk my matter, talk another person matter, dem no fit talk your own. Hey, ubi, ubi asalo you eho, ubi, ami egbe mi very owe una. Go and discuss it with other people. Wa mi yangba yourself e ate imeni Rita. Ma be we ti ba trash egbe mi video. Never. Ami asono ve anyu. Eskulu mi ma ejo fo egbe na mu we. Zengbe nu gume ye school for any disease hours we abebe you ohun. Egbe mi asa suggestion you want week ni me na una say we when they come on, go ahead yourself. Wo yan decide where. I beg a Queen Rita go me learn any shift in space. That is your decision. Go me learn a Queen Rita finally in shift. That one is going to be your decision. If not, you're going to finish your mental health. Eh? I'm telling you, when you care way hurting winner, people will be like you. I know what your problem is. I know what you are sick of. You can never even one hair like this. Where to tell you be marry? Ija, mene Queen Rita. Aku. Because yesterday you couldn't sleep. The thing pain am well well. Ah, e pain am o, go reach bone. Why no pain? Get the time where I felt a bit time before we never take it. People blame me now. Now unless you dey talk to me when I dey busy, I dey school, I just dey do my things dey go. Sometimes I'll say some people come even say na come give me for a side where, hey man, why distraction roll like this? Me wa busy. E be like wetin I dey for my table since morning before my sister come. I will come listen to you. Oh yeah, what finish in where again do you need? Eh? Thank you so much, my darling. You know, Wasabo, bless you. One dey book for Precious May again. Say Precious May, when you go do one person, you hear me, do. Precious May, go get mama, get papa. That is the story we heard, though. The story is that there is a lot of adulterous case in your family. That is why Ambrose and Monica, their house is always coming from adulterous story is always coming from them. Adulterous story. Because in your family, you people have a lot and a lot of adulterous case. People wey come narrate and give me, I no dey there. Na wetin dem tell me now I talk. She no go my mama house, na wetin dem tell her na she talk. This is how we operate here. Mama Rita don tie towel. And me I do small one give her again. Cry blood. Anytime wey e be say I take see my mama and my papa for live video, e no get mama papa, I go come carry Ambrose family, even you, Dennis, your wife, all of una, I go carry all of una. I don do Mama Rita o. You see what una dey do live video, dey talk my story. Na so wey e be, my darling. I no know how una family go come be. You people should go and settle it out with yourself. Go and sort it out with yourself. E no concern me because they have heated already. Make una dey watch o, my people. Thank you so much, my lovely love. Omote Biafra. Na so wey e be. After you don sit down for live video, you come carry one mad person wey be say e no go school one day, no know wetin be education. I no need to go. That one dey pain you. You don't need to go. You know say, wa ba eru da mo ya to ta ye class ye yes ko where I don't need to go. You know say I don dey go na ye ko pe kere kere kwa never for where. If you because of me comot for house, you carry waka, you go sit down for one ebuka. Dey do live video, one ebuka in the street. You want to paint a picture, I just dey look am. Where do me Rita rule? Kwaku, dey play. Dey think say I be your mate, make you dey play. Aku. You end up with Kokobiri. Use a shower. See, look at You wait, go. You end up with Kokobiri. How good and how Okay, now make I show you Kokobiri. Na your mate. Abi na your obewe mate. Iwo bewe we no. Oya, bring your obewe me we come. Bring your obewe me we see. Make I show you again. Make I show you small. Iwa ma we twin. Tere ama we yo, 'cause ma deserve no polo video. Tere ama we, just small now I show you. Blessing, money, testimony. Go dey follow, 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 follow. Now reduce the music. See am. Hey! Correct husband. Chai! Husband wey dey represent Naija culture. Na me marry man wey no be Naija. And my husband dey represent Naija man. All represent. Just imagine. Imagine. Your own go fit try and bring your own husband come out with agbada. Me, I show you. I get one video wey dem, one picture wey dem send for me for here, wey for wear agbada. Go remember where, no beg here, wey body dey pass body. How you yak mo give here in here? I see a sentiment in here, tell you. I beg go make I show una. Make una see. Me myself, I see and say, what is this? Okay? Let me show you both of them. May not be like say down this thing. But you not say na you. Iyo. Iyo madam, egeti yo. Baby, ma fi owe yo, awo. Iyo. Iyo madam, egeti yo. Baby, ma fi owe yo, awo. Iyo. Iyo madam, egeti yo. Ugbawa bo ma mu me ya ga o. Iyo. Iyo madam, egeti yo. Ugbawa bo ma rabu me yeke. Iyo. Iyo madam, egeti yo. Ugbawa bo madam me o. Iyo. Iyo madam, egeti yo. Ugbawa bo madam me o. Iyo. Iyo madam, egeti yo. Ugbawa mo odo mo pa nya mo pa o. Iyo. Eh? Me Edochie o. Abeg, Queen Rita, that your vomit, that your vomit no wan leave me Edochie. Okay, my vomit no wan leave me. No go me down. Ekpa ni pakwa ni hin. Ekpa na pakwa o re no. Mo na see am. Check am. Who rock? Who is the real Nigeria celebrity husband here? La wo wo wa wo we. A cameraman, not today. My video was stable. Misbehave o. Misbehave o. We want to do run another competition o. Eh, I can't wait to run away o. I will run away o, my darling people. Eh o. Make una see am. See them on agbada. See them on agbada. Now be able to resemble the real Edo pikin. Eh, baba. Radidi. Radidi now. Eh, Radidi now. Jimmy. Kai. Imu awari eki, my darling people. I carry go market. Wa, la wo wo do mama o do mu awo menu mu ari ekiji. Come and carry my eye. May you carry go market. You know say you no get eye, come carry my eye o. Wa wa. I beg you, make I go bring them on jean trouser. Now we don test on agbada. Let me bring a Radidi on jean. Radidi. Let me bring you on jean. Eh. Rodo. Where's my Radidi? Just stable, no misbehave. I want show them. Saloboa. Ogeti gege yo so doa. Me no yo we my mini so doa. Eh. So doa, my darling. Make I bring her out DD on English o. On be native. Eh. Make you see. Get picture when I dey find o. Where I here now? Egu me mi eri awe live video phone na I wan come see am o. Make I see am now as e dey hot o. Iyo, iyo. My darling people, my live stream, wetin dey do am? Una still dey hear my voice? Why you hear voice in here? Una still dey hear my voice? In short, make una see am. I'll post them. Make una see am on jean o. Iran wi ikpia ni gbe wẹ ghi ye ke, iran to oghere ya, iran yin vbe okhuo. See am. May I bring my hero DD on gym. See am o, una see him own gym. Hey, they say you get married keke biri vaya o. That wo wo, ọmọ no wa lele, ọmọ no lele dodo kpa, ọ wa lele kpa completely better pass this one. You yourself, you know. The Bible says you will know the truth and it will set you free. Is that not what the Bible said? Am I still live, my darling people? My video be destroyed just now. My video be destroyed just now. Picture wey I dey find, no see am. Egbe wa wẹ mẹ o. Egbe wa wẹ mẹ o. Ẹ je va. Wa je va. Ẹ ri obọ jọ ọtọn gbe. No put hand o. Ijo o. Daddy T. Oga for me na me are we yo be go me are yo. Daddy T, please help me send me your picture where you for dey on English. Where you for wear jean. Otonuwa. Send him a picture. If you don't get, I can't carry my eye go market. Don't let anybody intimidate you o. Carry my eye. Because I carry eye go market, my darling. Let me say na joke o. Eh. Ima o ari eki. Imwa o lele gbe ahian. Okay, I'm live here. Because they flag my video. I don't know how they do am, but that one not concern me. E not concern me o, as long as e not finish. I'm looking for your picture. Your phone dey here. Eh? I don't forget say I dey your phone. Can you imagine? Rodidi. Oh, see them o. Hey, baby, don't cry o. I just see one. Baby, don't cry o. I just see I rod dey go. Danke. Baby, don't cry o. If your money matter, yeah. Yeah, oh, yeah. See them. You marry Coco Berry. Wagiyame o, wagiyame o. Wagiyame o. Ọ̀pọ̀tí pọ̀ títí. Ọtí pọ̀ tí ẹ. Hey, hey, bàbá. Ọtí pọ̀ tí ẹ. Hello. Eh. E be like say my mommy don go send something for me o. The other day, yeah, cool. Me, I was ah, Orulepa. Eh, mama. Ye kia no kwa lo ya muri. E do ye kia ya me phone wa o. See prick wey go carry come. Oya mo esa ije kia mo dudu re. Emeta eti no re wula. Oya mo ije kia. Mo na see wetin mama say me. Oya mo ije kia mo dudu re. See there. Hey, dudu. Ako. Black husband. Ogiri eri. Ewaria. Ave no ni ha. We say Queen Rita na better food buy. Ama ti Jesu nogi. We ma mi bi eke so na le last ti ya na agwale dudu hi amba we lodo. Ije me o. Iya na agwale dudu. Ije su me ati ipoto. See ya. Luka. See ya. See ya. See. See. See ya. See ya. Oya take, take. Oya take. Oya say. If you love your daddy, say. Eh, say, be daddy. Be daddy. Be daddy. Mama! Be daddy. Ije o. Ekurita ite do aheli na today. Eh, mama no am, my darling. Eh, be na mi agwanye. O ko me nuwa. Na mi kosa. Mo si e. Me wey dey sit down, you look at the mama, you dash am money. Oh, rather mommy, take money. When you want dash, you go je. Ah ah, nu yari emi. Who will settle down we kiani we denedere we bi rodo. Who settle down vaere. Wey be say you come born, you come born money poti poti. See ana. Who settle down vaere pere. Baba. Hey, Jimmy. Who got set, you no see my ticket. Who got settle down one we kia ya vien. Emi na ya bie na hi, my darling. See am. Emi ni gboma de ba nothing. Yeah, oh, yeah, take, yeah, take, yeah, take. You dey look me say, yeah, carry, yeah, carry. Mwah. Make you see a 30. See as our in-law tell me, abi my darling. What are you not telling me? Weta mi me, temati Jesu. Amabuye wa, temata. Top three, no enter your eye. If they say Kokobi, Kokobi, you don't see that jealousy. Say, no enter your eye. No see am. No enter your eye. Talk true. Temata, malawa. Iji temata. Talk true. What temati Jesu no give you? That's what we buy. Temata, mase mata, sa ba make na bless you. Ije muta gume ya mo we rona lawa, wa temati Jesu. Wa temata ji. Ona lawa, o temata. Ona lawa, o. Temata. Temata, ona lawa, o. We person wey be say if you follow una shop una native, ogu ore wa. Hey! Ogu ore wa. E go osale wa. E no be Naija o, na Kokobiri, oduo, duo wa. A native wa to gba. Oga igba ni o kill am, e go kpai am. Ija. Abeg shift. La pa yo tell me, my darling. Eyi wesin no me je. Eyi wesin no me o. If you kwe no gbojojo, e deal with you, your mama. I carry my eye go market. Imwa o mo bwena mwari eki. Na ya ti, na ya ya de za ti de ti. Ije o. Wait, ma show you small another one. Wait, ma show you another one. Wait, ma show you another one. Wait, ma show you another one. When you over, just wait. Small. Wait. Wait. Sit there. Sit there. See ya. Can your big daddy cross leg? Can your big daddy cross his leg? Abi if your big daddy stand. Okay, may I show you leg wey get muscle? Hey, Baba, Ijebe. Egbe sagala re ye gbe. Ijebe sagala na sale evidence kwa isaga. Igwa we sagi bi kala wo wa hia wo tayi bi ka wa isi lo me isa boy mi wa. Wa isi lo me. Let me show you the leg. You see leg? Oh, you see this leg? How you see that big daddy leg? You see muscle? You see daddy wey get muscle? Hey, Jimmy. Ya be jero do. Ebi po na eh. Ya you back account. Ya was. My baby is doing that saying. My darling, we be like say we give you road of mama money o. We will do donation for road of mama. Ya wa be jigo name my darling. Ah. It's always Jimmy pa ma wa destiny. So keke na we dira pa ye kun jiro road because eh o eh ne here. Eh then ye total vibe. No ya be road. Eh o. E no do unterbrechen according to Germany. O wa la ye pere la ye yo la ye yo la ye yo. Ona zi egbe no en la we. Ona we abi omo pe apa no so yi. Wa wa. Abeg shift. Egu egu averi yo. Iye mi ni ye. Mo to bo me mi ni ye, my darling. Mo pa mi ni ye. Yes o. Mo pa mi ni ye. Egu explain. Yeah, see am. See. How you see that leg? Oh yeah, let me show you leg. Be daddy wey dey go gym. Yeah. Be daddy wey dey do better work. See that voice house, when you come liquidate, you be like woman. We are imudia usa wegi eke huo na ikweki usa ni nye weki. See am. I got ya wo hun wejeki ado ati wereki. Eh? Ireki, you wan use am take compare kun. Only that waist wey be for there. E just be like Ezekiel Rodzo. All that waist when they come in ya polo say. Eri toto lomo lori emi lori eri ekojo. I beg you don't do. I say very my darling. I say ya yo nyanya. Eh? Ya yo nyanya confidence ya yo nyanya because mo pa emi ni ye. Yes. See am. Hey, can your daddy be that handsome? Can your big daddy be that cute? Can your daddy be that luxury? My daddy too luxury o. Or say then ekwe, ekwe no nyi we wi. Go say, I don't know why you even talk to them. My big daddy. Ah, ijebe ni ijebe. Hey, baba. Wa do gbe mu a. Osalogbari me we ni ga ekiyan. Wa si me na ya nyonyu wa, wa ma si me ya nyonyu wa, wa wa si me vivin. Ya mwe big daddy la dia shaka gbo. Ijebe. We are rejection me, guy. You see daddy. You see muscle. You see that muscle where daddy. Iya tomo we gidi emi jamais jugé. Jamais jugé. It's a but. So, my darling people, I don't see you now. Love you guys. Make una go sleep. Make we sef go sleep. I wan go chop. I never chop evening food. I tell una see the reason wey be say if I look am, if you dey tell girl, say, "Keke Biyi," na jealousy dey worry them. Can their daddy ever? Oya tell am, wait, their daddy can ever? Can their daddy be this mawkish? Hello? Daddy wey dey work, dem dey know how. When they sit down for house, they do kitchen work. You do kitchen work, you talk to woman, my darling. Why mu just say where yeke? Why mu just say where yeke? See am. Bia no sa where yeke, why ya? La wo pa odere me auntie, e me here to where do women do ke gossiping. I make you gossip auntie because na auntie you come be like that. You no be brother again, you come be auntie. Awe to nyaun, agbo kuku, asa where yeke. Ama hin wo ne fully. But when you see big daddy, ije, when you see big daddy, you see me now, you will say you want carry motor, you want carry the moti me. Me motor we, ime motor we compound. Ime gete gere na me. You go, abi my darling, you na me go worry me. Worry me. But I will still carry my big daddy come because I know say e pass for flat, e pass house. Me I big daddy make me where I tell rubbish. See, can your daddy ever? Can your daddy ever? I cause am wey be say no saga wey na the saga wey dey enter my body. If una like saga, me I want la way, me I want la chest rod or even like a BMW 2024 model. Now that creating now. I just have to go. I big daddy, please hold me. Hold me, daddy. They're talking to me anyhow. I go say, come on. Come and rest. Don't mind them. I've told you to fuck those people. Don't mind them. Oh, yeah, come to big daddy. You go here. Baba. May I see you guys, my darling people. See you guys later. Our bye bye. Or seven and I pepe na say on see and low. Or see and low, sir. We believe you me. Or see and low. Ciao.